Naam, salam. Wami urongoa Taufiki Mistwahi Marahare. Wami mlozi. Tsina wana wanne. Releze, nzibari ndo wabalo kutaba nulo, urende. Tsi, wami urongoa Zunura Malde. Wo shofera taximan Marahare, wasuku agent para hangu. Abaliana saki, ntrini guni, guni la sima. Adjana namba, nentsiya ikoli yangu ini pvani be ntsodjo irenga. Pvapvo, tsirenge ikoli ile, tsirenge guni ile tsilihentsi. Mana tsirongoa amba unu shofera, labda ini shombo ya gari. Nde aipvinga, pvapvo tsirenge ikoli ile tsihentsi. Wakati nentsi ntrini, iguni ile, tsibaki ta harumwa siku ntsanu, sita, halo. Mwezi wa Célibataire, agent de la société Telma Luka, de nationalité comorienne, inculpé de complicité d'association de malfaiteurs. Ces faits sont prévus et punis par les articles 44, 45, 23, 237 et 238 du Code pénal. Ce monsieur est sous mandat de dépôt depuis le 30 avril 2020. Il s'évadait de la maison d'arrêt de Koki. Madame Zulaya Kombo Abdallah, âgée de 26 ans, née à Mirontsi et demeurant, fille de Kombo Abdallah et de Nafouhati Nabouhane, de nationalité comorienne, célibataire, sans enfant, se dit jamais été condamnée, inculpée de complicité d'association de malfaiteurs. Ces faits sont prévus et punis par les articles 44, 45, 23, 237 et 238 du Code pénal. Ce monsieur était sous mandat de dépôt depuis le 30 avril 2020 et est mis en liberté depuis le 30 janvier 2021. Monsieur Ramlati Nourdine Absoir, né le 19 juillet 1997 à Mirontsi et demeurant, fille de Nouroudine Absoir et de Radia Saïdou, enseignante bénévole de nationalité comorienne, célibataire, sans enfant, se dit jamais été condamnée, inculpée de complicité d'association de malfaiteurs. Ces faits sont prévus et punis par les articles 44, 45, 23, 237 et 238 du Code pénal comorien. Ce monsieur était sous mandat de dépôt depuis le 30 avril 2020. Il est mis en liberté provisoire le 13 janvier 2021. Monsieur Naïb Kassim, né le 30 septembre 1983 à Sima et y demeurant, fils de Kassim Saïd et de Tadjida Abdallah, agent de l'Élastique, de nationalité comorienne, marié et père de trois enfants, se dit jamais été condamné, inculpé d'association de malfaiteurs et complot. Ces faits sont prévus et punis par les articles 236, 237, 71 et 72 du Code pénal. Ce monsieur est sous mandat de dépôt depuis le 30 avril 2020. Monsieur Abdi Ahmed dit Capitaine, né le 27 juillet 1984 à Mdjamawe, et demeurant fils de feu Ahmed Isila et de Mariama Youssouf, de nationalité comorienne, marié et père de deux enfants, se dit jamais été condamné, inculpé d'association de malfaiteurs et complot. Ces faits sont prévus et réprimés par les articles 236 et 237, 71 et 72 du Code pénal comorien. Il est sous mandat de dépôt, pardon, depuis le 30 avril 2020. Monsieur Zarkash Nizam, âgé de 33 ans, né à Vouani et demeurant, fils de Nizami Ali et de Nourou Saïd, marié et père de deux enfants, agent agricole, inculpé d'association de malfaiteurs et complot. Ces faits sont prévus et punis par les articles 236, 237, 71 et 72 du Code pénal comorien. Ce monsieur est sous mandat de dépôt depuis le 30 avril 2020. Madame Echa Malité Himidi, alias Abourati, née le 25 décembre 1997 à Siman et demeurant fille de feu Malité Himidi et de Nailati Ridjali, célibataire sans enfant, inculpée de non-révélation de crimes et délits contre la sûreté de l'État. Ces faits sont prévus et punis par l'article 87 du Code pénal, placé sous contrôle judiciaire le 30 avril 2020. Monsieur Ali Houmadi Wali, alias Yatanga, âgé de 76 ans, né et demeurant à Ada Nyumakele, fils de feu Houmadi Wali et de Boueni Halimati Wali, marié et père de quatre enfants, et se dit jamais condamné, inculpé d'association de malfaiteurs et complot. Ces faits sont prévus et punis par les articles 236, 237, 71 et 72. Ce monsieur est sous mandat de dépôt depuis le 30 avril 2020. Monsieur Ahmed Kassim, alias Aha, âgé de 37 ans, né à Sima et demeurant fils de Kassim Saïd et de Tamjida Abdallah, commerçant de nationalité comorienne, marié et père de quatre enfants, inculpé de complicité d'association de malfaiteurs. Faits prévus et réprimés par les articles 44, 45, 236, 237 et 238 du Code pénal. Il était sous mandat de dépôt depuis le 30 avril. Il a eu sa mise en liberté provisoire le 14 janvier 2021, qui l'a placé sous contrôle judiciaire, Madame la juge. Mohamed Halidi Houmadi, alias LG. Monsieur Nourdine Absoir, Monsieur Archimède Doumidane, Monsieur Sayan Malide alias Djaoula, Monsieur Haldine Issouf, alias Mzungu, en fuite, Monsieur Shamsidine Manfo, Insa Mohamed alias Bobocha, Mohamed Ahmed alias Kelly, Taoufik Djanfar Mswali alias Basalim, Mourdi Ahmed Houmadi, Félicité El Hadji Alaoui, Nazar Bakar, Houmadi Saïd Atouman, Atouman Houmadi dit Barawa, alias Barawa, pardon. Ali Mohamed, alias Mwenyali, Ibrahim Ahmed Salim, Idriss Omar Abbas, alias Campagne, Ahmed Abdou, alias Pembe, Yakele Abdou, alias Charzange, Sendou Abdallah, Houmadi Ali, Farid Ahmed Mshinda, Taoufik Mistohi Salim, Dhunuraini Malide, Yushau Halifa Silahi, Ardashir Idris, Mohamed Mwana Ahmada, Moussiamou Zaman alias Navone. Voilà. Oui. Ah. Monsieur l'adjudant. C'est ça. L'adjudant. Voilà. Hamakina. D'accord, marhaba. Ngarisomao ze ndrongoo izo za barindi ni mlova. Kawa, nizo kile na. Ah, apvo mimi amsomo zinu rangu. Msomo zinu, sala paka djo unike nafasi yao, mba una avocat wo, commis d'office, mdjo rongoa zindrongoo zao. Ha? Ha? Monsieur l'adjudant-chef, Kamakini, ha? Ehe. Voilà. Le 18 avril 2020, aux environs de 12h30, dans la localité de Bandani Shirokamba, à 50 mètres de la route principale, l'explosion d'une mine a gravement blessé un motard en la personne d'Ansidi Ahmed Salim alias Simba, porteur de l'engin explosif, et a soufflé au passage une maison avoisinante. Une enquête a été immédiatement ouverte par la brigade de recherche de Mutsamudu sur cette explosion, dont les circonstances paraissaient floues. À l'hôpital d'Hombo, où il recevait ses soins, Ansidi Ahmed Salim alias Simba déclarait devant les gendarmes enquêteurs qu'étant à bord de sa moto, en route vers Bandani, il recevait un appel téléphonique de Nourdine Absoir, lui demandant d'aller récupérer un colis pour le déposer chez lui à Mirontsi. Il ajoutait qu'en arrivant sur le lieu indiqué, c'est une autre personne connue sous le nom de Djaoula qui lui a remis le sachet. Poursuivant, il indiquait que pendant qu'il manœuvrait pour partir, le colis est tombé et a occasionné cette explosion. Référence du dossier, c'est le 241. Attendu devant le magistrat instructeur, en Sidi Ahmed Salim alias Simba, déclaré avoir été contacté par Archimède Zounou Bidani, Zou Bidani, pardon, et Naïb Kassim pour participer à un mouvement de déstabilisation tout en éliminant le chef de l'État. Il ajoutait que c'est au cours des différentes rencontres organisées qu'il a fait la connaissance de Houmadi Ali, de Sayan Malidé, alias Djaoula, et Nourdine Absoir, et qu'il a appris qu'Insa Mohamed alias Bobocha se trouvait à Madagascar pour l'achat des armes à feu. Il affirmait avoir reçu de Naïb Kassim et Djaoula une arme à feu qu'il avait déposée chez son oncle Chomino. Toujours dans son récit, il disait que lors d'une réunion ayant eu lieu à Bandari, le plan d'action proposé par Nourdine Absoir était d'aller placer des mines sur la route menant vers le bâtiment des hydrocarbures jusqu'au rond-point de Wani et sur le virage menant vers Hombo. Il prétendait que c'est lui qui s'est opposé catégoriquement en raison du danger immédiat pour la population. Il reconnaissait toutefois avoir proposé à ses acolytes, notamment Naïb Kassim, Archimède Zou Bidani, Sayan Malidé, alias Djaoula, et Nourdine Absoir, l'idée d'aller introduire des explosifs dans l'avion qui devait conduire le chef de l'État d'Anjouan vers Mohéli. Se voulant plus explicite, il relevait qu'il a envoyé Naïb Kassim récupérer deux radios dans sa boutique à Mutsamudu, dans lesquelles Nourdine Absoir a dissimulé les mines, et le lendemain, avec l'aide de Yakele Abdou alias Charzangue, il a transporté les deux radios à bord de sa moto jusqu'à Mirontsi, où il a récupéré Houmadi Ali pour aller ensemble à l'aéroport dans le but de faire enregistrer le colis qui devait voyager dans la soute de l'avion utilisé par le président. Il arguait qu'après avoir déjoué le complot, il est reparti avec le colis sur sa moto en compagnie de Houmadi Ali jusqu'à Bandari, mais finalement le colis a explosé sur terre avant qu'il ne soit remis à Nourdine Absoir. Référence du dossier, c'est le 2/94. Attendu par les éléments de la gendarmerie et devant le juge d'instruction, Gania Nourdine, fille de Nourdine Absoir, déclarait que son père vivait chez son cousin, Oussamoudine Ahmed, à Bandani. Cela faisait à peine 2 mois, elle précisait avoir été informée de l'explosion de Bandani par son cousin Mokhtar Ahmed. Mokhtar Ahmed affirmait aussi, bien devant les gendarmes enquêteurs que devant le magistrat instructeur, qu'il rendait fréquemment visite à Nourdine Absoir, à Bandani, et lui apportait à manger uniquement par gratitude envers sa famille. Il réfutait toute implication dans des actes de déstabilisation. Référence du dossier, c'est le 241, 2/4/14, pardon, et le 2/4/64. Ils ont des numéros, je crois que tu l'as amené ce dossier wakati mlo wa juge d'instruction. Interrogé par les éléments de la gendarmerie, Oussamoudine Ahmed reconnaissait avoir logé Nourdine Absoir à son domicile une vingtaine de jours avant et après l'explosion, sachant qu'il était soupçonné être l'auteur de l'acte. Référence du dossier 2/4/9. Devant le magistrat instructeur, il disait que ce dernier a commencé à vivre chez lui 3 mois après l'affaire Medina, mais rejetait le fait que sa maison servait de lieu de rencontre entre Nourdine Absoir et ses amis. Il reconnaissait toutefois que l'explosion a eu lieu à proximité de son domicile. Référence de dossier, c'est le 2/84. Saïda Abdallah, épouse de Houssam Eddine Ahmed, alléguait, au cours de l'enquête, pardon, préliminaire et devant le juge d'instruction, que Nourdine Absoir a vécu une vingtaine de jours chez elle, et ce en qualité d'oncle paternel de son époux. Référence du dossier, c'est le 2/4/11 et le 2/112. Radia Said Omar, épouse de Nourdine Absoir, confirmait dans ses différentes auditions que ce dernier vivait à Bandani chez Houssam-Eddine Ahmed et que Djaoula était son meilleur ami. Tout ça, ça consigné dans le Dossier référence D4 jusqu'à 8 et le D31. Kamaleddine Aliane déclarait aussi bien devant les enquêteurs que devant le juge d'instruction que son, pardon, que son agence, Telma Luka, a été cambriolée le 2 avril 2020 et plusieurs objets ont été volés, dont des cartes SIM. Il prétendait qu'il avait déposé une plainte contre X à la brigade de Mremani. Il précisait que toute vente d'une carte SIM faisait l'objet d'un enregistrement préalable. C'est le D4 4 et le D67. Madame Zouaïla Kombo expliquait dans toutes les phases de la procédure qu'elle avait connu le nommé Farouk Gaïa, pardon, sur les réseaux sociaux. Et celui-ci lui avait envoyé deux fois de l'argent. La première fois, elle a reçu de sa part la somme de 50 000 francs comoriens. Et la deuxième fois, elle a reçu la somme de 350 euros, dont les 300 euros étaient en ordinaire. Soit, elle précisait que sur instruction de ce dernier, elle a donné à sa fille, dénommée Gania Nourdine, ladite somme. Référence du dossier, c'est le D4 16 et le D54. Madame Ramlatou Nourdine Absoir, fille de Nourdine Absoir, déclarait aussi, bien devant les gendarmes enquêteurs que devant le juge d'instruction, avoir appris que son père, par son père, l'explosion de mines survenue à Bandani, elle ajoutait que son père l'a chargé de récupérer du matériel électrique à Mirontzi pour l'apporter à Bandani. Interrogé par les gendarmes enquêteurs, Naïb Kassim déclarait avoir été à Bandani avec Nourdine Absoir, Djaoula et Archimède pour la déstabilisation du pays en sa qualité de financier. Il ajoutait que de l'argent devrait être envoyé à Bobosha, Madagascar, pour l'achat des matériaux explosifs devant servir à la fabrication de mines par Nourdine Absoir afin d'exploser plusieurs mines, d'exploser plusieurs sites, pardon, ponts, aéroports et autres ponts stratégiques. Poursuivant, il indiquait que les principaux leaders de ce mouvement sont Chamsidine Mahafou en France et Maître Mchida à Mayotte, et a cité Amdi Ahmed, alias Capitaine, détenteur des explosifs, chargé d'assurer la réalisation des opérations dans la région de Ndjamawe. Avec son numéro 481 08 64, il reconnaissait avoir contacté Mohamed Mwana à la Grande Comore, titulaire de la carte SIM 444 38 43, le 21 avril 2020 à 9 heures pour une sensibilisation de la population comorienne à manifester contre le régime actuel. Référence du dossier, c'est le D4 18 D22. Devant le magistrat instructeur, lors de l'interrogatoire de première comparution, il reconnaissait une partie des faits qui lui sont reprochés. Mais dans son audition au fond, il niait en bloc, sauf son intégration dans le mouvement de déstabilisation par l'intermédiaire de Pala et Houmadi et le fait d'avoir ordonné à Amdi Ahmed de placer des explosifs sur la route de Bouékouni. Référence du dossier, c'est le D6 et D90. Mdjaleo, mdru djambiza hayi. Donc, amase. Kapvatsi mtseha, kapvatsi. Mdja pvanu, ngari mrengaoni, she ushahani. Kapvatsi mdru arongozwa nayi. Tsidjao. Kapvatsi hata mdru arongozwa nayi pvanu. Donc, namdjibaliye ha ajabu. Sisi rimrengeni ha ajabu na mase. Amdi Ahmed alias Capitaine déclarait devant les éléments de la gendarmerie avoir été en contact permanent avec Archimède Zoubidan, qui lui avait confié des mines pour exploser les ponts. Il précisait avoir été appelé par Naïb Kassim dans l'après-midi du 20 avril 2020 de couper les routes avec les mines à leur disposition. C'est le D4 20. Au cours de l'instruction, il rejetait catégoriquement Ses déclarations faites à la gendarmerie, me reconnaissait qu'Archimède a voulu lui confier un sachet contenant des mines. C'est le 2/4/89. Zarkash Nivan expliquait lors de l'enquête préliminaire qu'Archimède Lumidani avait récupéré à Sima auprès de Taoufik Djanfar la somme de 1650 euros envoyée depuis la France par Mohamed Djanfar pour être remis à Nourdine Absoir dans le but de déstabiliser l'île d'Anjouan. C'est le 2/4, numéro 5. Devant le magistrat instructeur, il reconnaissait avoir récupéré une arme à feu auprès de Zou Nouren Malidé sur ordre d'Archimède qu'il avait confié à son tour à Yushaou Khalifa. C'est le 2/86. Echa Malidé déclarait être la copine de Naïb Kassim, qui lui avait parlé des actes de déstabilisation dans l'île sans aucune précision. C'est le 2/4/22, jusqu'à 22. Ali Houmadi Wali, alias Yatanga, expliquait au cours de l'enquête préliminaire et devant le magistrat instructeur que Chamsidine Mahafou lui a envoyé régulièrement de l'argent depuis la France et c'est lui qui l'a convaincu de rejoindre le mouvement, défendre les intérêts d'Anjouan 2021. En le maintenant également en contact avec Nourdine Absoir, Archimède et Zarkash Nizam. Il précisait avoir été informé depuis le 14 avril 2020 de l'opération du 18 avril 2021 consistant à couper des ponts, renverser des montagnes, limiter la circulation à l'aide des mines envoyées par Bobocha depuis Madagascar. Il reconnaissait avoir reçu d'Archimède la somme de 125 000 francs à Ada et un carton de mines à Mironti qu'il avait caché chez lui. C'est le 2/4/3 et le 204. Ahmed Kassim, alias Aha, déclarait que 16 jours après l'explosion de Bandari, poussé par le sentiment fraternel, il a tenté de faciliter la fuite de son frère Naïb Kassim vers Mayotte, mais sans succès. C'est le 2/4/266. Mahamoud Halidi, alias LG, déclarait avoir appris l'explosion de Bandari par la rumeur publique. 2/4/24, 297. Sayad Malidé, alias Djaoula, reconnaissait devant les enquêteurs être parmi les organisateurs de l'opération du 18 avril 2020 qui consistait à déstabiliser le pays en explosant l'avion de compagnie AB Aviation et avait pris place où avait pris place le chef de l'État. Il déclarait que le 17 avril 2020, il était avec Nourdine Absoir, Bonbon, Archimède, Naïb Kassim et Sidi Abandani pour planifier l'opération. Il ajoutait que Mwinyi Ali et Sidi détenaient des armes et Barawa était en possession des mines. C'est le 2/29. Devant le juge d'instruction, il déclarait avoir fait partie du mouvement de déstabilisation en juin, avant l'affaire Medina, à laquelle il avait pris part. Il précisait que leur plan d'action consistait à exploser des ponts et montagnes pour entraver la circulation. Il soulignait avoir été appelé par Nourdine Absoir d'aller récupérer des mines à Bandani, Chirokamba, pour les remettre à Atoumane Oumadi Wali, alias Barawa. C'est le 2/91. Issa Mohamed, alias Bobocha, expliquait dans son audition du 23 juillet 2020, au cours de l'enquête préliminaire, qu'il a participé à toutes les manœuvres et élaborations des plans pour déstabiliser le régime en place en explosant des ponts et en érigeant des barricades. S'agissant de l'opération du 18 avril 2020, qui avait pour but de faire exploser l'avion devant transporter le chef de l'État et sa délégation vers Mohéli, il déclarait avoir échangé en permanence avec les organisateurs sur place, notamment Archimède Zubidane, Mokhtar Ahmed, Nourdine Absoir et Naïb Kassim. Il disait par ailleurs qu'à la demande de Naïb Kassim, il a contacté Zarkashi Nizam pour aller récupérer une Kalachnikov chez Zounourain pendant qu'Archimède détenait des mines. C'est le 2/75. Devant le magistrat instructeur, dans son audition du 19 août 2020, il reconnaissait partiellement les faits qui lui sont reprochés, tout en précisant avoir été invité par Archimède, Mokhtar, Naïb et Nourdine Absoir pour accomplir des actes séparatistes et que sa mission consistait à ériger des barricades en coupant des arbres et en utilisant des grosses pierres. C'est le 2/78 et le 2/81. Dans son audition du 7 novembre 2020, il reconnaissait avoir discuté un problème d'armes lorsqu'il était avec Nassir, Mokhtar Ahmed, Archimède et Nourdine Absor pour l'organisation des manifestations. C'est le D93. Mohamed Ahmed alias Kelly disait, il était parmi les gendarmes qui avaient procédé à la première arrestation de Bobocha, qui finalement avait pris la fuite au moment où il était entré à son domicile pour récupérer son téléphone portable. Il niait catégoriquement avoir facilité l'évasion de celui-ci. C'est le D72. Taoufik Jafar Moussouali, alias Bassalim, affirmait devant les enquêteurs et au cours de l'instruction qu'une somme de 1000 euros lui avait été envoyée par son frère, feu Mohamed Jafar, pour être remise à Zarkashi Nidham sans aucune explication. C'est le 2423209. Mouridi Ahmed Houmadi disait qu'il ignorait même le motif de son interpellation à la gendarmerie et rejetait toute relation avec les personnes en mouvement de déstabilisation. Il déclarait n'avoir aucune idée sur l'explosion qui a eu lieu à Bandani. C'est le 2425, 204, 214 et 268. Félicité El Hadji Alaoui déclarait avoir été en cavale dans le but de se rendre à Mayotte, car il avait appris qu'il était recherché par la gendarmerie pour ce qui est de l'explosion de Bandani. Il disait avoir appris la nouvelle sur la place publique. Il ajoutait que les bouts de fil retrouvés chez lui, que les bouts de fil retrouvés chez lui sont les restes des fils d'une installation faite dans la maison dont le propriétaire est à l'étranger. Et les piles alcalines ont été amenées par sa sœur de France. C'est le D21 et le 206. Monsieur Nazar Bakar déclarait avoir rencontré Houmadi Saïd au champ et à deux reprises qui se cachait suite à l'arrestation de Amboudi. Il souhaitait se rendre à Mayotte pour se faire soigner. Ils ont convenu de partir ensemble. C'est le 221, 284. Houmadi Saïd Atoumane, cousin maternel d'Amdi, déclarait n'avoir été au courant de la mine cachée sous le sable chez lui par Archadi dans une maison en cours de construction. Il ajoutait avoir été en cavale par peur des conséquences de cet acte, qu'il voulait se rendre à Mayotte pour se reposer. C'est le 221, 283. Atoumane Houmadi Wali, alias Barawa, déclarait devant les enquêteurs qu'il a reçu de Djaoula des mines qu'il avait déposées chez lui et qui étaient destinées à être implantées au rond-point allant vers Hombo de son salaire dès la réalisation de l'opération. C'est le 229. Devant le magistrat instructeur, il reconnaissait seulement avoir été appelé par Djaoula pour récupérer un colis. Parlé au téléphone à Charles Zangué 3 mois avant l'explosion d'amener Mirontzi. C'est le 233 et le 210. Idriss Omar Abbas, alias Campagne, déclarait n'avoir jamais détenu une arme à feu et n'avoir aucune relation avec Bobocha et Archimède, D36 et D69. Ahmed Abdou, alias Pébé, déclarait que l'ami de travail de Mwenyani, mais il ne savait pas où il se trouvait. D35, D30, D96. Yakele Abdou, alias Charzangue, déclarait devant les enquêteurs avoir accompagné et aidé le 18 avril 2020, aux environs de 6 heures du matin, Ansidi à amener en moto deux radios jusqu'à Mirontzi. C'est le D35. Sendou Abdallah déclarait devant les enquêteurs avoir été contacté au téléphone par Nourdine Absoir d'accompagner Naïb pour récupérer un colis chez Houmadi Ali qui lui avait remis une arme AK-47 avec un chargeur qu'il a confié à Naïb Kassim. C'est le D42. Houmadi Ali expliquait au cours de l'enquête préliminaire avoir accompagné Ansidi et Naïb Kassim jusqu'à l'aéroport le 18 avril 2020 pour introduire deux radios contenant des mines dans l'avion affrété par le président et sa délégation vers Mohéli. Il disait avoir intégré ce mouvement de malfaiteurs en février 2020. Il affirmait avoir détenu deux armes AK-47, dont l'une est remise à Ansidi et l'autre à Saïdou Abdallah, qui détenait également des mines. C'est les deux camarades. On arrive. Devant le magistrat instructeur, il reconnaissait avoir été appelé une seule fois par Naïb Kassim lorsque ce dernier avait commissionné Chamou pour lui remettre un sac contenant les deux armes à feu. Les deux armes à feu, pardon. C'est les deux 99. Monsieur Farid Ahmed Mshinda, alias Mdaladje, déclarait que la quantité importante d'aiguilles trouvées chez lui lors d'une perquisition ont été ramassées au marché de Mutsamudu pour être cimentées sur le mur servant de clôture afin de sécuriser sa maison. Il précisait qu'il n'est au courant de rien s'agissant des personnes qui se seraient cachées chez lui, car il passe tout son temps au marché de Mutsamudu. C'est le D39 D63. Monsieur Taoufik Mistwahi Salim, après avoir menti dans sa première déclaration du 5 mai 2020, pardon, au cours de l'enquête préliminaire, il reconnaissait dans sa déclaration du 6 juin 2020 avoir reçu de Dunouren Malide un sac contenant une arme AK-47, deux chargeurs et des cartouches en vrac et précisait qu'après 6 jours de détention, Dunouren Malide les a récupérés. D5, D68. Dunouren Malide, hein, déclarait devant les enquêteurs et le juge d'instruction avoir reçu d'Archimède une arme à feu, deux chargeurs et des munitions. Il ajoutait qu'il les avait confiés à Taoufik de Mistwahi pour les garder pendant 6 jours et les a récupérés pour les remettre à Zarkash Nidham sur ordre d'Archimède. Yushaya Halifa Silali déclarait avoir reçu de Zarkash Nidham un sac qu'il avait gardé dans sa chambre. Et ce n'est qu'après l'arrestation de Zarkash qu'il a remarqué qu'il s'agissait d'une arme, deux chargeurs et des munitions. Il affirmait qu'il a déplacé le sac pour le dissimuler dans le sous-sol de leur cour familiale. C'est le D57 et le D73. Monsieur Ardachir Idriss expliquait au cours de l'enquête préliminaire et devant le magistrat instructeur avoir été contacté par son cousin Rafiou Ahmadi depuis Mayotte de faire les diligences pour l'achat des armes à feu, c'est le D85, et c'est ainsi qu'il est allé voir le militaire Nkombe pour lui faciliter l'opération. Le lendemain, il fut arrêté après en avoir été appelé, avoir insistance par ce dernier pour venir récupérer l'arme. Il ajoutait avoir été informé d'être en contact avec certains Hakim de Baba Msanga dès que la mission sera réalisée. C'est le D85 et le D108. Interrogé par les gendarmes enquêteurs, Mohamed Mwana Ahmada, alias Mwana, expliquait dans sa déclaration de 12 mai 2020 avoir eu un appel d'un Anjouanais, lui recommandant en sa qualité de porte-parole de Daoula ya Haki de sensibiliser des manifestants à descendre dans les rues à Moroni, car des manifestations similaires auront lieu à Anjouan et à Mohéli à la même date et même heure. C'est le D32. Devant le magistrat instructeur, il niait les faits qui lui sont reprochés et déclarait qu'il ne connaissait pas Naïb Kassim. Toutefois, il reconnaissait être l'utilisateur du numéro de téléphone 333 03 38 440 38 43. Tout ça est consigné dans le dossier D 79. Moussiabou Zaman, alias Navoué, attendu devant les enquêteurs et à la brigade de recherche de Mutsamudu et devant le juge d'instruction, reconnaissait être passeur depuis 2016, mais niait les faits qui lui sont reprochés. Il ajoutait qu'il ne connaissait même pas le surnom de Bouboucha. Interrogé par les enquêteurs, M. Archimède Zounoubidane déclarait que leur mouvement de déstabilisation dans l'île a pris naissance depuis la détention de l'ex-gouverneur Salami et a été conduit par Mohamed Jafar de Sima. Après la mort de ce dernier, disait-il, Mohamed Mouana a encouragé les membres à financer le mouvement à hauteur de 750 000. Il ajoutait qu'Insa Mohamed, alias Bouboucha, depuis Madagascar, a envoyé plusieurs explosifs destinés à démolir les ponts et zones sensibles pour entraver la circulation. Il précisait qu'une réunion a eu lieu à Bandani chez Nourdine Absoir pour la répartition des tâches pour l'opération du 18 avril 2020 dans l'ensemble de l'île. Ataga s'occupait de la région d'Ada, la zone de Mdjamawe, contrôlée par Abdi Mzungu, Zarkash Nizam à Pomoni et Djaoula vers Pouzini, excuse-moi. Il confirmait avoir remis à Zarkash Nizam une arme AK-47, tout ça est consigné dans le D113. Devant le magistrat instructeur, il reconnaissait qu'en accord avec Djaoula, Nourdine Absoir, Naïb Kassim et Zarkash Nizam, ils envisageaient d'exploser plusieurs endroits et barricader toutes les routes sur Anjouan. Il disait avoir distribué des mines à Houmadi et précisait qu'Hamdi et Djaoula ont récupéré des mines auprès de Nourdine. C'est le D115 et le D116. En conséquence, En conséquence, vu les articles 698, 680 du Code de procédure pénale, vu la loi numéro 81-05 PR portant création de la Cour de sûreté de l'État, déclarons suffisamment établi à l'encontre de Houssamuddin Ahmed les faits de recel de malfaiteurs, Yakele Abdou, alias Sarzangue, Kameleddine Aliane, les faits de complicité d'association de malfaiteurs, Zounourain Malidé, Taoufik Bistoual, Salim et Yachoua Khalifa Silahi, les faits de détention d'armes à feu. Mohamed Mouana Ahmadi, les faits de non-révélation de crimes et délits contre la sûreté de l'État. Ansidi Ahmed Salim, alias Simba, Naïm Kassim, Abdi Ahmed, alias Capitaine, Zarkash Nizam, Ali Houmadi Wali, alias Yatanga, Archimède Dounoubidan, Sayad Malidé, alias Djaoula, Insa Mohamed, alias Bouboucha, Atouman Houmadi, alias Barawa, Ali Mohamed, alias Mwenyadi, Saïdou Abdallah, Houmadi Ali, Moukhtar Hardin Youssouf, alias Nzungu, Shamsidine Mahafou et Nourdine Absoir, des faits d'association de malfaiteurs. Ordonnons le renvoi devant la cour de Houssam Eddine Ahmed, Yakele Abdou, alias Charzangue, Kameleddine Aliane, Zounourain Malidé, Yushaou Khalifa Silahi, Taoufik Mistouahi Salim, Mohamed Mouana Ahmadi, Ansidi Ahmed Salim, alias Simba, Naïm Kassim, Abdi Ahmed, alias Capitaine, Zarkash Nizam, Ali Houmadi Wali, alias Yatanga, Archimède Dounoubidan, Sayan Malidé, alias Djaoula, Insa Mohamed, alias Bouboucha, Atouman Houmadi, alias Barawa, Ali Mohamed, alias Mwenyadi, Sendou Abdallah, Houmadi Ali Moukhtar, Abdallah Ahmed, Ahmed Hardin, Ali Youssouf, alias Nzungu, Shamsidine Mahfou et Nourdine Abswar devant la Cour de sûreté de l'État pour être jugés conformément à la loi, ordonnant le maintien en détention de Monsieur Hussamuddin Ahmed, Zounouraine Malide, Yushau Khalifa Silahi, Taufik Mistwahi, Salim Ansi, Ahmed Salim alias Simba, Naïb Kassim, Abdi Ahmed alias Capitaine, Zarkash Nidham, Ali Oumadi, Wali Aliyatanga, Archimède Zounoubidane, Sayan Malide alias Djaoula, Insa Mohamed alias Bobosha, Atouman Houmadi alias Barawa, Ali Mohamed alias Mwinyali et Houmadi Ali, jusqu'à leur comparution devant la cour. Mwishiya tsisomo ye karatasi ya saisisse e Cour de sûreté de l'État ya mtsongezani mlo pvanu leo. Ngamdjo nuzisa ze baridi nasi na ya hata nasoma hamba pvi ili mwelewe. Yo haki hanyu msomewa e karatasi inu, mdjuwe le pourquoi vous êtes là. Et en conséquence, le pourquoi vous êtes là, heni mndru ngena nafasi yahe. Ngena nafasi yahe leo, yareleze. Sababu hindri ni yalo pvanu. Monsieur l'adjudant-chef, ndakentsi rangu pvwa wadjo para après. Donc, ni mndru amwambioni, nusukumu, Monsieur Issa. Pour tout le monde. Nusukumu, pour tout le monde. Nusukumu pour tout le monde. Et pour nous aussi, nous qui sommes devant vous, il dit, mwambie nika, namke makini mwishiliye izo hakimu wa matafiti, ani juge d'instruction, yahamba harumwa e karatasi yahe. Inu nde yaritsongeza rakantsi pvanu le karatasi inu neze investigation zafanyiwa ne ma enquêteurs wa gendarmerie ne juge d'instruction. Voilà, kwanza ni mwambieni, kale we mndru ngena nafasi yareleze. Kapvatsi hata mndru djo shangaziwa pvanu. Kapvatsi. Voilà. Yaralisawa harumwa Monsieur Issa. Yo nge micro, urinike identité au complet. Voilà. Voilà, ricommettre avocat d'office, hein, du moment votre avocat n'était pas en mesure d'être là, avocat d'office, hein. Zaki AVD. Pardon ? Zaki AVD. Tamba, avocat, commettre avocat d'office. Pvanu, il a assisté. C'est une obligation en matière procédurale. Ok, avocat de votre côté pour que vous puissiez les hazi. Donc, maintenant, murontsizo, urinike identité complète, greffier, et annoté mon, et kati somona ipvanu izo zantsi. Nom, prénom, date de naissance, situation familiale, voilà. Mtsodjuwa nende sodja leza de. Assalamu. Non, ambe identité rabusi. Naam. Be identité yao. Jina lao. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Wami dzina langu Mwiro Issa Mohamed, alias Bubusha, wa Mabubusha. Naam. Tsidzwala mudji wa Vahasi Mpawa, be sitiri yangu, mwando naye vingi mashisagashiri. Kwa mwana itilafu mtita igiri, be tsidzwala Hasi Mpawa, zibisha Hasi Mpawa, mwisha Hasi Mpawa. Tsina ma hasara ma 56, mana mpaka nangalie sitiri de ntsodjuwa mana karombo hasara pia. Lazima ntaalamu wa rongozi kweli. Hasara ma 56 leo nayo. Tsina wanashe waili. Tsina mdrumshe mmoja Vuwani, tsina mdrumshe mmoja Hasi Mpawa. Hazi yangu mi mlozi. Yatsisi harumwa commerce, yatsisi harumwa politique. Yatsisi harumwa mizi mahakama. Tsina wana 21. Mashallah. Wao na wadza wami, wala amuli nangu wani. 21? Wa, 21 wami Issa Mohamed. Mashallah. Alias Bubusha. Mashallah. Luka mengoni, lwa zitongo zalagulwa pvani, za mahakama zilagulwa, zinyengi, wandru wanangishia, au wandru wandrongolea, wana mbili ya ndambu. Mahakama siya ba ndambu, mana nyi hula karatasi msomi, bwana mbili ya ndambu. Ya handani, wamtsihiri wa suku na mndru mdzima, ahiromba. Aba ndeni. Ali habi. Bismillah, wa sima. Mwishile umvungu eba. Tsirwa na mwenye unu. Irwa deni. Irwa deni mwenye. Ashireti. Tsirwa na wesuku. Anihadisia mba lazima nifanye madama nwaro mwetsi ni vani. Nifanye manif. Tsimwamba tsikia be ntsu ujibu. Labda wandru wari maezi, mba hadisi wami na waye, wandru mtu mwomba waye, mtu wa mbwana. Abo tsiregia mdjini, wakati naregia mdjini, siku joni, tsende tsiswali harumwa mkiri pareni, sila pareni, sila hari, katola mkirini, wanu no mdru abo. Tsimine wako la mkirini, katsaha jua pvale mba wale wako la pvale mba tongoti na tongotini. Be alo mdru mabahe wa mnyomo, jaraka hima pvale, amba mwambiye mba ni bawe, mana ndzara bawe hundru sipanga mipango, mba tsatse magudi mabarendu usemiri mbali ya nisizinzia. Tsiregia, tsiwamba, sike tsambilwe, tsiregia, tsimwambia bahe wa mnyaole, tsimwambia na mnyaole, mba zo, nzuri, msingi to marure zizo dale mfanya mwaifunganya omunu. Wakati wo, para siku ya raru ya tsuhundru hambiu, hundru hambiu kapili, dale mero jandrenge, itsi maizi mendi hadisile. Wakati mero ndrenge dere, itsi maizi mendi hadisile. Wakati zata mero wandrenga, be tsi djambi yamba wakati nulo no wan leo. Asta hambuzo ntsi juani. Nsenda zata mero na bubule na dukule, mero na dukule, mero na tongo tsi jua bo tsi chawa. Watu wa gendarmerie. Sasa makini za mustari gendarmerie. Wakati ata gendarmerie, wabo tsi enshi mparo, ni bata wana wangu, wala wanda shonko basi nta kuzwa bwanaka. Tsi enshi mparo ni, ta mwezi wa tsumuko bo, mwezi wa mfungo, kumlahwisa, amba, ndoko ze pesa kufanyisha pvale la ninza ko vutswa mu, pia taraki zaka pvani na mtsika mparo ni. Tsaka da bonu wami. Wabo tsi tawana na wantru wale, ba tsina mahadisi na wao, wala tsina mpara na wao. Wabo katira para mwezi wa mfungo, mwisoni hao, djatsi na makere, ba lazima ni nlawe, harimwa intsi ni lani, zungu kwa neshi. Le bantu enshi, hana fasi. Bo tsikana mwa mwana mdzima, mengoni mwa wana kwale ya hangu, mba wo tsi nde wana ngu na atsa, wo na kumwamini tu, akondrwa bwanaka. Yatsi mtowa vingi moto, ashikumtsa mutu, adefa makere tapara marika, ashibusha ka, wa yakola, walo, atsina baria, watsikana lazima nipve 400 euros, na malavu na 400 pesa, tsikana mama na kipa malavu nulu. Abo wafanya programu, ani ngapvo moto dizeli, atenda shema kabuni pvale, tsingia majenga. Kapa tsingia majenga, nete sha mwade. Ukatete sha mwade, abo tsitsaha njua lintsufanya, so para mtairo, nyo mgasigalo wabo, wiro abo wa shikumbuni. Para mnyo ro matsumei, twa para pvale, twa mba kama tsina problème kadha, kadha, kadha. Wana se wana kali halo, ko uvingi nde Tana River, unwafanya zi. Abo tsa mwade, wanipinga nde Tana River. Nderi fanya ya asili, ya sikensi ndani, ba wodo nibanda na kesi, ba usitwa na soro, mndani bale ndio. Sibaki babo, ta, sipara shikali, sipara nguvu, sina tabu za mahosho. Yimbo ntsu ifanya hosho, ba ntsu fanya lele, bo tsi lazima nidjutsi. Na kanu sula wanu ulawe, ma lazima ndakwe siku. Lazima nidjutsi, bo tsi fanya video. Ndziro mwa dahali mwa dhwamana Komori ndo wafanya video ndziro wajao. Mana kauli kita visuri zina ronsi de régime ya Bakleo. Fanya video. Abo katafanya video, Mori, nini? Ashmedi, waone video no ile. Wabo nyole Mori ono huwa niri, yani wanifanya shesh twan para. Abo katwan para, na video mana kaifanya, na hitselo mana hifanya, abo kila mdru mbani waye, asi, ana makoza ya ntoko zikiro Komori, atatsaha njo kwa nilio, ansaidi. Abo tariso saidi wana ra 2000, ra 3000. Sina tabu, tsipvola 50 euros, sina famu, tsipvola 50 euros, sina tabu, tsipvola 50 euros. Abo tara ipara ndziani, o wantru, ani ashumeti. Antole ya hadisi, amba kuma Djanfar, aramba kutsu djampesa pvantsi, kwa besha pesa zo hoho, wazungwa ndzia, upara zombo, wazinga, za wajana zo humu. Tsamba sike tsokiri. Be tsokiri be wongo mu tsamba feta na débrouillage, na njia Moroni, na pare ni yenshi, mwa dale wongo wate nga wajo yenshi. Dale mafikira yangu yaka. Abo mtsibaki, ushidi masinda pesa zile, ata hupara leo tsaparo beshwa ra 10. Tsaparo beshwa 1 franc. Na wo déjà tsila Ndzuwani pvani matongozo pesa kwezi higiri na mtsika Ndzuwani pvani kwa. Mizinga ya ko butswa, la mizinga ko butswa na mtsika Ndzuwani pvani. Matongozo pesa kwezi higiri na mtsika Ndzuwani pvani. Tsamba haro. Wakati na meza zisimaro zile, namba tsapveshwa zipesa, pakoza shesa tambu, be tambu zile ntsipara kati, tsirinya, no mansu mdru amba we kinyume na yezi, tsimwiri tsimfanya, tsimfanya mwa, tsimfanya sevala ndrenge, tsigikaza, nako gikaza man, ntsofanya djau, ntsotsaha haru hunu, ntsofanya djau, ile nipare ndzia, nipare mwayi, nipare pesa ndo mi. Wallahi, namdjise wandru rakana wao, Wandzuwani pvani, na mwatsi naka warongowa kwelu, wasubutu mdzima arenge msafu wala pvana paro ndrenge shera alkum, 1 franc, Ndzuwani pvanga siparo ndrenge shera. Na kufanya maumizi, Maore tsimeshwa 50 euros, na kufanya maumizi, Farantsa tsimeshwa 50 euros, na wanya wa kunu wandjo, bitso ndo politiki. Apvo ta suku, mdru rakweshi na waye Mngazidja hero wabuwa Shikumbuni. Antsi harumwa mashwara mana fanya shwara pvanu tsahe madhwamana mapoliticiens walio Farantsa. Rwali ze situation ya wonu gikaze, so ke pesa ronye. Na roma participant manif, na roma participant djau. Wakulila fanya système zile hali, fanya mwa vitu fanya djau. Wawo vile vile wa 300 euros, wamtsahe shahidi, yatsikia tu tawi. 300 euros, tsomsa ba wangi ya umani, wamtsahe shahidi ya. Be tsono ba déjà waja waja. Woya tsibaki Bushini, hahuishi maesha shinamna, hata woya tsizungu hawanya wa umengoni mwa wanya, wa kwanzia zima baharini, ahiro Abdurazak. Akweshi wangula nswi, tsifanya keta tsidjuwa mwana wali, tsende tsimpara, ilo mbari ana bedeti we fanya hazi za bahari, we fanya malozi, we unu, we fanya udza, we fanya hazi za fanya. Letsi miemba nipare mwa hazi mleni, nifanye. Be suku nakwenda ho, nakuriya ke wangu suku na mbero matsumaili rere ho. Mweza tsibi, ile stambi mandziani, babo itsonge samba suku nenda babo. Mna zo kuzo information zo pia, mna zo nentso suku nenda babo, re suku Mtsangani. Matsumaili antiri na foto, harumwa ile Mwezi Mungu amdjaanliya hairi, amba aringa foto le, alibele na Komori. Yaani, hao dhalimu wahe, wafitana bila Komori. Yo bide nesi katu halinu ni mali. Pvapvo mndru kwanza kwegiri pia pvani, kapvatsi ndrongo ne juwa za kwegiri Komori, za paro pare mpango, okamba lazima ruwe président, tsi ndrongo mwa rejizo, mahatsi nandro na lala Ndzuwani pvani. Amba sila Komori pvani, kapvatsi pvani mani futakiri, tsone mba problème, tsone zangu Bushini. Mana nenda Bushini, simwa mbele mana nenda Bushini. Tsakotsaha nenda Maore, lina prapara uwankoro woko saridia. Na ula kufanya mipango, wa kapvali mba mtsa pvadzima na wawe mana za Bushini kote. Ula tsakaenda Bushini, amba nakwenda nazungu ya arumu. Tsifanya mwaha Bushini, tsifanya maha mili Bushini, geli kama nakotsa arumu Bushini kwa besho pesa mtse arumu tsatsi tsaha. Au na pvala mbu, na pvala mbu shahida paro mpete sha pesa, au na paro mbele sha arumu. Pvapvo, yatsirengwa, tsidja Komori pvani, tsidja Ngazidja. Wakati narengwa nadja Ngazidja, djatsipara shiyo shafanywa shahentsiwa. Wamtsa mtiti, tsina akili zangu fete pvanu, djatsipara shiyo shafanywa shahentsiwa. Baada yapvo tsilwa ndani, ilo mba tsikamwa de mba tayari wake tsitsakohona, ba wake tsi pvapvo tsakohona. Apa tsi uwa de mba wake tsitsakohona, wallahi, tsakohona mba umwata wake tsi pvapvo. Djatsizingaro manifestation enquête ya forcé. Sijua ndrongo tsi ndrongo te. Wambia zina zila gwa pvanu kasi nkubalia. Tuwalenza pita senda kasi nkubalia. Hata pvao yapara siku ya raru, topara siku ya nne, wadja wendza nguvu, wadzinya, wandjiliya ndani, mwana nambia mane, wewe kubali utsorongoa na kubali utsorongoa. Sono ma Allah. Wandru walonzo wandru wopvira mukeza habari wakulwa wamanyo, wakudukulwa imindru, waudhulumilwa kuna mtsi, bezi mba mtsi ya mtru mu, mwilongo wa mwili tsuwo, beza tside, wao tsuno lazima nipange mwa histoire mzuri no waveo. Na kama histoire wasinda anuwa, nganuwe, mwezi mda ajwao, na kasa nivone sana nivone se. Wao mwa histoire na mpanga leo. Djatsi wambia, mba tsi wambia nisi kweli. Wakati ntahabilwa matsenu, la naona kwenza nguvu wa nshiria, wanibatere. Na mi ndo amba tsumfanyia ndrongo zile. Na mi sikota, ankili kesi fanya hazi. Wao yatsi wafanyia mwalata mzuri, yatsi wamba kweli. Tsi wambia nisi kweli. Wanya walo Maore, wakati nenda Bushini nafanya zi vidéo, waniri, groupe ilo, groupe ilo mba Feitini, groupe ilo mba Babdu, groupe ilo mba nini, mba Ustadh Ibu, groupe zo halo, wafanya bungilio, waniri ka vidéo, amba ne, wasa, faiza ufaya tana kwa para mpesa nivele shezo, yo ntsahezo ngo benshwe nami Ndzuwani, yo ni hadisi na mabando Ndzuwani, arifanye madamano Ndzuwani. So amba tsikubali, umbeshe zipesa. Dani wambia wale, tsikubali be umbeshe zipesa. So story to regele histoire yao nzuzuri, wafanye warenge shiyo shao, watsimize na shiyo na shifanya, be, zadunga abo be zifi. Wakati wa mezi mbatali so para shikali, mana koza swafi, wakati wa mezi mbatali so para shikali. Waja zingi déclaration ze nako zifanya, ba wansinyise zo. Abo tsu amba, abo tsi pia karaombo wa staarabu. Kwani mtasoma shizungu, be si mwa bebe ya nkili. Na tsopvendza, mana kuna zilagua nsuzijo, na tsopvendza, murenge déclaration, munsome yo habari, ndrongo na zilagua. Wallahi waharaya. Rafanya lera, rafanya lera, bita, rafanya mtsina, mtsina, matsara, sinya carte dossier. Mais c'est bien, non, wanu obligé, mais il faut ni signer, c'est obligé, ni signer dossier. Ça, some, ça, some, wandru ngozadjuwa mantrini, na wantrini. Apvo tse lomba na wan signer, c'est forcé, amba ni stahe wanaledza, apvo tse lomba warenge shiyu sha Ndzuwani, warenge za Korongola, wayi habari. Ili wami kapvatsi Mndzuwani mdzima, ona rongowe mdzima, harumwa walo pvanu pvana paro, tsina waye dedeni, na rongowe tsamu pvanu pvana paro, ketsi tsina waye, amba fanya kadha, au fanya kadha, au fanya kadha, au sumba shundu, wandru walo wamba tsopa, tsopa, tsopa zo hadisi tu, wami na, siro ngamba ni mwamba kambo, be zo hadisi tu, na mwenge mwabidze pvani, amba suku kadha, katso bokolo mba shundu kadha, suku kadha kwa mba shundu kadha, zo, tsi kweli. Wami bubusha. Tse lomba katsupara, lazima ningiye harumwa problème, tsina ndziya hukipvitsiya. Apvo mahakama leo ntsimwambiyani, mba wami, harumwa ndrongoo za pvira piya, pvanu tsaparuka na niya, mba lazima nuwe mfaume, tsaparuka na lazima nipréparer ya mfaume rabuzi, ngeli kama ondra ko hatsinao, ondra ka hatsinao, wakanidhukuri ya ntrongo kamba lazima nuwe mfaume, wami natsuwambe kamba tanya, kusiri place, wala mba tsika harumwa ndrongoo zo. Mana wami nesikizwa, kona kondo wa mndru, wami nsikizwa hukuma ya mtao wa mndru. Pvapvo wami, leo, tsihimi pvanu haulaguwa, haukitelia, ndelie na kakila na hatsina waye, zo anambia nazo narongowa. Be tsihema pvanu leo, amana kozo dhulumu mndru, aona kozo wabitsa mndru, aona kozo kitapilia, ha ntrambo. Nsurongowa nizo zaidi, nazo nafanya. Wami nyangala, nalawa Komori pvanu, tsifanya maha mili Bushini. Ngu pesa kuhikiri pvanu. Kabla muhula Komori pvanu. La mimi nzalisiwa, zinguzo pia zihikiri na tsika mbaharo. Wakati nera Bushini, kapvatsi ndrongoo moja mba ifanyishiha. Pvanu mba tsi participer, au tsishu, au tabuta tsidje, nakona le internet tu. Wallahi, nguzo pia urongowa. Zo hadisi tu la ngodu. Wakati upara wandru, hodzana, katsina ndrongoo, katsina problème. Apvo hawezi ya ba mwashteku, na katsina swala la ndzisiwalo, ndzisiwalo. Be hau tukufu wa mahakama. Sawa. Hau tukufu wa mahakama, zizwa lezo. D'accord. Mimi, vita, ekurwa, nkandza uyu, ihuzise mbapvi, parce que, ngurambi ukaya, ndje mbapvi zila nasoma, parce que ndje muhimu. Pvanu djaneka commissaire du gouvernement ndrongoo. Rongowa mndru ya uhira parti ya Ndzuwani hunu de Archimède. Archimède. Numéro yaho ya ipara juge. Numéro yaho ya ipara juge ya Bushini. Omndru la, omndru la mwa région ndzima rono na kila katela mwe futsana mabare. Wamtsaka, yaani wamtsaka dzama, wala tsaka mbaro metsika la goni, wa yani ngiri ya, ndemba, la fanya mahadisi. Tsajua mahadisi ketsende, katsenda, eke sina hadisi, ona usha mahadisi, matsafanye, manifu, harumwa. Auhirira ndzi mwa Komori pvanu, au banyanga Ubushini? Naam? Auhirira ndzi Komori pvanu, au banyanga? Pvotsi ka Ndzuwani pvanu, yo hale, pvotsi ka Ndzuwani pvanu, yo hale, tsi ka Ndzuwani pvanu. Ehe, kasielewa wakati warongoa, ka nde Bushini. Non, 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 nde Ndzuwani pvanu, tsatsoka Bushini, helo mba rifanye manifu na mtsa Bushini, be nde Ndzuwani pvanu. Ngu ambiyo ikuru, ka naona Archimède mpuha région ndzima hau mdji mdzima? Région. Région ndzima. D'accord. Mka wandzani hau, zabari ratsufikiri kada unani pare. Ewa, karaparo ka wandzani na waye, be rakoshina rakoonana, en même temps, rakoshiliana, waye, aro mami tunaka kandidi. Tsi, tsavote, zi, nwajo, tsi saidia, tsirahiwa. Ako pia matsikana mautungu wajau, masi halo lazima nifanye shifa inyo, tsiparamba mbebe, tsasoma shizungu, tsurumilwa ngu mzanwili, tsitowa zipesa, wakati rawaswili, tsihadalwa tsifanya mtsa mtiti, yabo utungu wangu kamwengi. Ani utungu waho wangu mstaarabu nangu tsasa. Utungu wangu mjinga kati yangina. Kwa miziki haku shibu mjinga, na kasifanya utungu, tsifanya utungu wa shujinga. Abo, tsi ilo ambazo nababu wa mabarani batsi haki zo nafanyiwa, Archimède ya ilo labda, na kani hili. Nike mengoni mwa wandru tora bushani, fanye madamanu harumwa entsi, ndata ntsokubali. Anihiri, anani hadisi hadisi, tsimwamba ntsomba jawabu, tsamdjibu mba, ntso, djibu ndo mwa utso djibu. Ele bali mana wamba ntsomba jawabu, sena fikiri, ngitu nde fikiri, akasi na kasi ngia ndo kwa tswari mwa ndo ngoti. Ile mana kani. D'accord. Atiana ni swala tsena, sa Mohamed Ali Asbobosha. Ye Lamine yakandza itilwa harumwa ye avion yakandza ibali rais wa idaula unda Mwali. Huidjuwa, hakudjaidjuwa. Tsaidjuwa, wala tsoidjuwa, wala tsaparo idjuwa, matata kantsidjuwa, pvanu wamtsaka, pvanu wamtsaka kushini. Tsono internet mwamtsaka hima kufanya interview internet. Amba mndru akapasha moto, walihala ni mtani, tsaye foto harumwa nyumba hali, mwana, kana karowa ba, kapitala ni mba karowa président. De bandrani, de naona internet. Wala apvo tsono iyo be tsadjuwa te hadisi mabali ba kurutulwa harumwa avion. Yo tsaka la tsaidjuwa, wala tsayi participer, wala kawasinda paro avion. D'accord. Harumwa zihazi zaho za ulozi. Bo ufanya mbapvi utalamini, uparse ze mfi, au kwa paro itini? Tsaparo, yo de ntrongo ba tsaparo ifanya duniani ba, nafanya malozi. Tsaparo fanya ntrongo ya uplonge. Be hazi yangu malozi, to para lewani. Katsangedza mwandro ngo pvapvo, mwandro no, katsifanya msafara wa Maore, tsizia. Yo de hazi yangu naifanya bahari. Be tsi pesa mitango mi mlozi. Be to plonge, tsaparo plonge, sambe ka udjela mimi. Tatsaparo yo na hama tsina ngula, na lomba ipa katijeshi. Zirongolwa pvanu wantru wa uzisoni mwa enquêteur, warongoka mdona na mahala, baada ili muhadisi mipango ya hanyu. Ye uka mwona na kadungana ona Archimède ni wasaya. Twarudar mabudjilo la hau hau. Wami suku moja Archimède ya nherera hadisi na waye, na la manzomba wa jawabu la muzo hambi, otsaparo sipasi pita mwa milioni wao. Otsaparo ula bongia mwa milioni wao. Ondo wako na yo utsijo hale wako na bako na hizo. Monsieur Insa Mohamed, alias Bobosha. Urongoa pvanu ukaya, hundji hasira, au ukaya, ushangiria ezi. Udja uhadalwa. Ye, kabla kana mna indrodji ya honesa ye usi wahaho. Katsuka kamuda umtse balbala harumwa shisiwa, kabla kana mna indrodji. Waenda harumwa, mara, mtimizi hangwa. Ndema na groupe anu elezani. Waenda harumwa madhwamana wao, wawaeleza ka pvanu mdru hanyu, ze bahari mwandiwaza. Kabla kana mna indrodji. Ila kutsondjia, nambia pvanu ka ustaarabu na mdru mstaarabu mbapvi na ujinga, yo tafauti, tsi djao? Sabu ha iswibira, iswibira yaho, mdru mswalihina, urongoa pvanu, hau, uswali, hamsa salawati. Kabla kana mna indrodji ufikiri, sha tsi ndo wanku, utilwa harumwa ezi hadisi zinu, na telamini, na tebalbala harumwa shisiwa. Kabla kana mna, ze bahari ufikiri namna indrodji. Mdru daye seye kadwa ndani, sabu tsi dja tsi mwambiani, uparo henda uwarongoza wandru wao, hakudja pvanu. Ndjibu. Adjibu nkaba. Lo kamba, kabla hudjibu, déjà tsi hadisi pvantsi la gwamba wakati na jahili wamba, harafanye mbali basi, twadjabu mana mwembe nafasi nafikiri. Na. Ulana ufikiri yangu, una kono fila kofikiri ba est-ce que nakanga mwene tsingia tsifanya tsukana heri ma tsukana shari na wana. Bo kabla huregea na jawabu, déjà tsi mndru wambi ukamba. Bo tsapvali harumwa fikira tsuko yo tsena yahusu, nazo nakozifikiri, au zo utakozifikiri. Zakanibaki apvo ndo huyu maesha yangu, dju, nake pvanu, pare neshi, au salama, ndjo nde wanangu na famiyi zangu. Bitsa kana mafikira tsena yangina. Wana wakati ka lazimu ntole jawabu tsapvali natoa. D'accord. Monsieur le commissaire du gouvernement, vous avez des questions ? Oui, merci, monsieur le président. Micro, alors, on parle. Ouais. Monsieur Insa Mohamed. Monsieur Insa Mohamed, Edzala Bobosha. Urugomba, akatokwa, wako enquête ni gendarmerie. Pvo wantru wako, waka udjiliya ha udziro, ta watuliya tarehi, pvapvo watuliya mahadisi mazuri. Be wakati wadja mbele za hakimu wa juge d'instruction. Hakimu wa matafiti. Wa matafiti. Umwambia ntrini, ukubali ntrini. Wakati, nague. Sivyo nague. Wakati nadja harumwa, nenda justice. Tsi mdemande hakimu mba ansome déclaration naifanya gendarmerie, tongo kaifanya. Anambia mba ntso kubali, zitrongo zinu mba kolu zifanya kwa zifanya. Résultat harumwa 30 minutes. Anambia ke ria udjibu be anifanya vertige. Ntsara zitrongo zinu tabe so ba dame so boreke. Babo, ansinyisa babo ikartasi ile uyo yomba kansomea yo. Ansinyisa yo mba ne tsikubali, yaani we ansinyisa mba tsikubali, zinu wana zifanya za kwa gendarmerie. Wallahi, pvukana avocat wangu aka Gérard, akaba ushahidi. Wakati nilaguwa, général nifanya hali. Kati tsa nilaguwe pvale, nisome kartasi général nifanya hali. Raha hudjatimizia, monsieur le commissaire. Insa Mohamed. Pvala imana, harumwa juge d'instruction, wa hantsi wa uka wadazi wake avocat. Ye hazi muhimu ya avocat waho, yadunge makaulu yambao, urudi kamtimizi. Alo hashima nga wantru wamba interrogatoire, avant mdjuo kaku yasoma shistaarabu, lazimu yarenge yeye yasome. Ye avocat wasoma wakati asoma. Avocat ngu, sijua nakayi soma wakati wangina basi, ndo katera kaenda vavo, ndo katera enda vavo, kavulo kartasi. Maana, mana akotsaha dossier yangu, ena akotsaha mba voloyo, ne kavolo ye kaja ni hile ne mahakama ola kavolo yo, ata kati na regezi wa prison, afanya na 4 jours, buda kavolo yo. Ayivi nge vo kaja nipare mahakama, kaja nipare justice. Anse maswala nzi wamba Allah, maswala pia lo vavo, wa misi, zo songo, zo tazijua, wala tazirongoa. Parce que obligé de faire déclaration yengina na avocat ngu, ayivi ngaregeho, parce que tu es mahakama. Ngarege, na djalezi. Au nrege hadjiji, na djalezi. Ndrongo zo kaza kinishia. Naam, endelea. Monsieur le Président, tuswamie tu nuruhusu ndege harumwa passage. Uzionesa uka haina raya alo mbele ze mahakama, devant ya juge d'instruction, hakimu wa matafiti. Wa matafiti. Ngena droit ya avocat. Déclaration yahe, waisinya na avocat aussi. Zitsoka ikao, mwananya Bobosha, azirongoa pvali, pvwa ntrongo nyengi, si vous permettez, i passage yo, pvwa ntrongo nyengi asikubali, mbele pvwa juge d'instruction. Leo, tsiani mbele ze mahakama, asikanyisha, wakati ikao, ushahidi fupi bovu wahe, no avocat he ikao baka place. Merci, allez, swali. Bon. Monsieur Mohamed, hein ? La question, là, hein ? J'ai une autre question. Ah, t'as pas fini, hein ? Ah, d'accord. Monsieur Issa Mohamed, demeuré Ahmed. Ahmed Bidal. Wera kalagwa bi aonesa pvanu amba okovele ya mizinga, yaani explosif, na ngubushini, zidja hunu. Na tsuvenzo djeli tsipaka suala lo, mana la muhimu mana Bidal nge pvanu. Emndru wahamba kweli hau kazana? Tsaparo veli ha shindru Komori, shapasana na shindru sha huwa, shindru sha arumo, sha mzinga. C'est clair et net. Même ma commune wa msafu miate ni mso wa lava, lave na umwi wa mzima tangite ni banza paro vele ya shundru Komori shapasana na shundru maore shisho. Rabu tsaka tana 1 franc, tsaka na mpesa tsaparo vele shwa mpesa kama zimani vele shundru maore shisho. Na kaye ya kama kahadisi tu, wako hadisi na wandru ba, nzobele ya, bushatsi fantu, bushatsi fantu, ma daro ndo kwa na kono zamare. Badileo, badileo, badileo. Zo haraya. Be wanu tsaparo vele ya shundru. Tsaparo vele la ni Komori. Sambe kano na mwelewe rabu zini, se humaliza na mwelewe rabu zini, tafadhali. Eba na rulo pvanu, sa, eba na rulo pvanu leo. Wami ratibu juzi si yamba grand jour leo. Grand jour. Basi, basi, sijeleza, sijeleza. Voilà. Kati nenda Bushini, zila nini za polisi wa Komori, na kama nina zimela bila nini so wa Komori, na mkati wa medena. Zami so walisi wa Komori, na mtsika nzoni, ba mtsika mparoni. Basi zo kazaka la mini. Taibu nenda Bushini kwa kutwa kwa lihala mini ya hoza mbaru mwa moto. Ya kamba kwa mbo nenda Bushini tembelea. Na fikira kuzani maswala lwani watukufu. Na tafadhali. Rakali haki kwa hanu iliyo. Rabu zini ziya ntshini wa mini atsoyi para tsakata na 1 franc, ata nifanye mpango ntsahela mini Bushini mbeta shibushi wa mtsishiji, shizo wa mtsishiji. Na rende risi na ntsima rende Bushini ntsilo ntsima fia. Na tsahela mini, ata nzibe de jeje, nzibe de, nzibe de jeje Komoro. Nzipashara mavio, nzipashara markabu na fikiri. Watukufu, tafadhali. C'est juste une dernière question. Allez-y. Monsieur Issa Mohamed, nisipendza nuhambiye amba harumwa mjarada wa leo, tabu itiko tsifanyishiha. Wantru wararu wa udhukuru harumwa shughuli zi. Raka watikaulagwa, bisu hambiya amba wantru ikamba wa udhukuru, na Ibn Kasim ulagwa, Yataga ulagwa, Ahmed Bena ulagwa harumwa shughuli zi. Merci. Apvo iyo ngati, sha kutudjibu apvasa. Aya, inshallah. Enda kentsi, ha? Arjo upare. S'il vous plaît. Aya. Ah. Monsieur Archimède, karibu. Twenda subi ho poshoni bwa Archimède. Oka sibisiri ni wa. Ah. Ambe dzina laho, ni ze ndrongo zaho pia. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wami ndo Archimède Dhubidani. Archimède Dhubidani. Tsi mdru wa la Sima. Tsi la Sima. Maha mingapvi? Tsi mdru wa 1980. Ona mdrumshe? Tsina mdrumshe. Wana wangapvi? Wana sita. Ewa. Raha udjandisa maelezo yaho. Wisha zinu kushamba pvanu, ndo uda mpara wa mtsaru mwezi ndrongo zinu. Kodi ya undra. Wami, ndo Archimède Dhubidani, tsi mdru wa la na mtru arongolwa udja unamba Thamara Tsidjadi. Thamara Tsidjadi unu mmahe warongolwa Rukia Magidi Mswali. Vavo wami mdjuhu ha mtru arongolwa Mohamed Djanfar. Wapvisi harumwa ye famiyi yatru, Mohamed Djanfar wo nde batru, aka nde batru pia. Vavo wami tsika mkurubu finu wahe mangavu. Wakati wo Mohamed Djanfar mtsidjuwa amba wo politicien, wo armée français, wo mtru, mtru, mtru. Kapvatsi mtru katsimdjuwa pvanu. Wami, Mohamed Djanfar akodjuwa niruma. Amba nisuhuva uruma wende no pvanu. Kweli wami Mohamed Djanfar suku akozungulwa ne sirikali. Période ile ta De Gaulle atsorengwao. Ndrongo ya handa Mohamed Djanfar anambia amba tsina shintru dago hangu pvani nistahili shende ha mshe wangu Vuwani. Shende shentswa ho, mana tsizungulwa Sima pvani. Tsimdzisa amba shintru shini, amba guni, ne bwa guni le tsipara amba bunduki. Be liguni le wami, anambia amba tsende ya hafadhuli wa mana sirikali tsimzunguha, nami mtru nadjuwa amba ule militaire, ule mtru alona mpesa. Welewa be. Tsirenge liguni, tsilaho tane para mandziani. Guni la ntrini? Guni likana bunduki. Lina arme wari yao. D'accord. Tsilatsa liguni le mandziani pvale. Ulatsa mandziani? Ah, harumwa shamba langu pvo tsilentsi pvale. Tsilentsi pvale, akanambia amba nena pvelo shemigwayi. Be tsiregea tsimwambia amba shonshile wami suku tsina shiringa tsana shia mudje, tsishentsi harumwa hanu kadha. Djari bakri bakta, adja suku adja nambia amba, nisuhuruma pvahanu. Ola be. Pvahanu hapvi andrumu pvahanu ha mtru arongolwa Nurdin. Ndeni? Nurdini. Nurdin nde? Nurdin Abuswar. Naam. Tsimdzisa amba Nurdin wade hapvi. Anambia amba Nurdin wo apvo pvanu pvarongolwa Bandani. Nende nafa intsi noho, anipva mpesa tsulomba za Nurdin, tsiregea zangu. Wakati nanda amba Nurdin zimpesa naregea, adja nambia amba mwamshe wangu, ntsanifanye ndrongo pvani, na wawe nde mkaribu funu wangu, tsimdzisa amba tsafanye ntrini. Anambia amba natsopvendza fanya manifestation, mana ndrongo zindilo ntsidja pvani, kazitsi fete. Tsimdzisa amba manifestation siyafanya, no suna amba pvani kamofanya manifestation. Mtru erengwa nabaliwa, pvo siyafanya djedje. Anambia amba manifestation hale ritsoyafanya o, ritsozunguha zungu ribaliye zindzia, ridukwe zipont, pvapvo sirikali ikaitso ziranje ritsopara fanya manifestation. Wala be. Pvapvo tsimdzisa amba mama ni zungu zozo zipara hapvi. Anambia amba ntso, ndo nazungu ntso djanu mbenizo. Kweli, Mohamed Djanfari, asiku adja ndrumwa amba renga liguni linu ndo ambe Nurdin, tsenge liguni tsulomba lo. Wakati nanda mbalo, adja nambia amba tsina mwandzani wangu, natsopvendza umremiaji, tsimdzisa amba, natsopvendza umremiaji, tsimdzisa amba nafikira ntrini. Andisa, tsimdzisa mwandzani ho ndeni, anambia amba Bubusha. Tsimwambia amba Bubusha wo, wakati namdjuwa, nde wakati rakofanya zivote za président na Lovani, isiku ye troisième tour, wakati yaka Bungweni, wami na Bubusha nde ratsongesa te président uwo, Hata wali ntsini mana wami na wede ra ko renga wantru ra she badia hata ivote kazaibiwa. Edi hanu mdjo bwa msapara tsina waye. Anambia baba senda wendo ndise shwa. Kulu, ndrongo ladje ngwa pvale tsundise bubu sha tsulo mwambe Mohamed Djanfari. Amba anambia amba tsudja na fikira. Ile zala na ufanya umuhiri, tsumpara suku tsumdisa, mwambia amba. Tsumpara suku tsumdisa. Mwisantini, mwambia ntini. Mwambia amba, pvani, fulana anambia amba, ratsopvendza rifanya manifestation, tsi pvani, li réclame zi haki. Anambia amba, de hala anambia amba, ntsenda ntsomba fikira. Humweleza kuposha kama manifestation, yo, ombele mwambia ntini, katsufa, basi pare, tsoba pia sifungo. Atumwambia turabu zi hadisi. D'accord. Wakati wo, tsila tsumwambia Mohamed Djanfari, amba, ula anambia amba tsombiwa jawabu. Wamtsatsi tsena na bubusha. Wamtsatsi tsena na bubusha wakati wo. Mwaye mabundjilio hani, sidani. Amba bubusha, kwa ubeha mizinga rati bushini, wao kwa rongozi. Ndo uzo wamtsatsi rongowa. Ndo ukati amba, pvantru wamtsatsi kubali gendarmerie, mana wami tsaparo bubulwa. Naam. Na wami pvutolwa hadisi ya avion pvanu, amba ifikiri ihadisi ile, wami tsedjuwa mana tse suku yo, tsaka karibu be tsende malavuni na mshe wangu, tsana hidja dagoni hangu, tsidja tsipara habari amba, ari usilale dagoni hangu pvo belo sirikali dje hurenge, tsimi ukupvapvo na mshe wangu tsende zangu, tsimi kamwe asiku sikavila siku itsende zangu Maore. D'accord. Ata zi hadisi zo zarongolwa pvamba Archimède kadha kadha zizo hadisi amba mtsanilwa zo tu, wanyo wana amba tsisi ntsi pvani, mana kwelu, wanyo wasindjuwa mana Mohamed Djanfari akonduma hawo, ha Nurdini, tsidi hawo ha Nurdini. Pvapvo ye wapara amba wamtsisi ntsi pvani, ula ntru mtru asipo hunu, asirwa amba Archimède, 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 yala nge pvapvo mtsende zangu na Maore, ata hadisi yeshu msho shaliha, wami tsulo djilele Maore. À un moment donné, uyeleze mahakama, ngapvo mndru tsoyi uhambwa Naib Kassim, wo mdjuwa ukumbi? Naibu wo wa Sima. Wo mdjuwa? Wa Sima na si, magirani. Ah, mshahara ya. Wo mdjuwa nyu hadisi ya unika? Naibu mtsaparo hadisi na waye. D'accord, c'est bon. Sayan Malide, umdjuwa? Wo mtsaparo hadisi na waye. Aha. Alias Jaula. Na Nurdin Abswad. Tsena wo, kwa paro hadisi na waye? Wo mdjuwa mana tsiro, tsitomba ntrambo, be tsiro ngwamba tsika tsiro mwa hahe. Na Mama Djanfari. Onda fanya ntrini hahe? Tsika tsibolwa mpesa na mbezo. Na ngapi? Sa tsishindi na djuwa, pvale be kana kampesa nyindji. Ewa. Zibari ndo, kwambilwa mana ntrini mba pesa izo? Mamadi anambia amba wo mtru wahe. Mama Djanfari anambia amba wo mtru wahe. Mtru wahe, d'accord. Ehe, zirongo ziambilwa ukaya, mkaonana, ndo onana dagoni hapvi, wantru wanu wa ntsi pia. Wantru wa mtsaparo onana no pvahanu. Kamuparo fanya bundjilio mahali. Mtsaparo fanya bundjilio na wao. Wa mtsaparo fanya bundjilio pvahanu. Wami na kula wa Sima, Muhammad Andu mutsende, hanu, pvanu Nurdin alo, tsilomba ntrongo Muhammad Andu pvayo, tsende zangu basi. Zinu pia zambwa usoni mwa juge d'instruction, juge d'instruction anzia ntrambo. Kanyili mwa hamba, hau? Ha? Archimède. Zinu ndapvo pia, hau? Tsirongoa amba wami tsikubali amba Muhammad Djanfari akonduma ha Nurdin. D'accord. Na mi tsimwambia juge amba ntrongo iyo la kulovo ya mvyo yo. Iyo wami tsedjuwa mana tsende malavuni, ta 5 heures na mshe wangu, tsika tsi vingi moto, tsende tsangu malavuni pomoni kona regia, ya tsipare habari hangu amba zizungulwa, tsilawa tsende zangu, tsilola la pvwangine tsimi asubuhi kamwe, tsipashia tsende zangu Maore. Mana, tsipara ndo anambia amba uhe parano usulawa. Ewa. Monsieur le procureur, kama na swali. Ngatsipvendza nidise Archimède. Amba mdjuwa Zarkashi ni pvamwe. Zarkashi wami mdjuwa mana Muhammad Djanfari akambu muhayi. Tsi pete pvanu amba akamba bunduki siku akozungulwa Muhammad Djanfari amba yende hentso hahe pvwani. Unu shemeki wa Muhammad Djanfari. Ne bunduki yo wakati nenda Maore, ndienda pvwani mana wakati na presse henda zangu Maore. Tsilakidza mtru wa shimro mhule arongolo Herdini, tsika tsumlakidza na mnyawo arongolo dunu amba namwambie Zarkashi. Amba pvwa koli pvanu kadha kadha, au koli yo namwirenge mumbeyo. Be yo tsi ati la guideur, kabla Mohamed Djanfar kakafa, amba ende ho be sho tsi shunwa mami ntsoka nasho, pvapvo eda tsujo neka tsenda shentsi, neka tsenda shuro tatu pasha tsendu. Be yo pvapvo tsi la guideur tsendza Maore. D'accord. Monsieur le Président, si vous me permettez. Allez-y, allez-y, monsieur le commissaire. Monsieur Archimède, ika le 27/09/2021, mbeli pvwa madame la juge d'instruction, kubali, amba, harumwa mwelewano na Djaula na Nurdin Absar na Ibn Kassim na Zarkashi, mkamba na madisa ufanye ajali ya utia shombo harumwa avion ya kwenda Mwali. Trongo zini, madame le juge, zini ahangisha zotu. Nisuhula pia na Mwezi Mungu, tsumharalie juge hadisi yo, tsumharalie ne gendarmerie. Mana tsende tatsitulwe zungo gendarmerie, hentsuwa matraki montsi, tsigadisa magunguni, tsitulwa na zingo, hayi ntrongo yo nami tsirongoa me ntrongo yo wamtsedjuwa mana tsaka sima ta suku yo. Tsika tsangu mpomoni. Iyo tsirongoa gendarmerie, amba tsedjuwe hadisi yo, tsumwambie na juge andisa yo. Tsumwambie ambe hadisi yo wamtsika malavuni, djeli tsika pvanu pvapvo yatsuka tsisikwa, wamtsaka pvanu pvapvo bila tsedjuwe hadisi yo. Tsipvashi be wakati nadja para amba ntsizungulwa, tsitra tsendza Maore hayi ngondjo amba hunu mtru ayisikwa sirikali yo sika mtru yo tavwanya mtru, tsidungi ndzia tsendza Maore. Ha mwiso, Monsieur le Président, wo mdjo Amdi. Amdi wo wami shofera. Na kudjuwa wandrenge ligari langu wanagiri, tsiwapvashidziya majoueur wenda teze mbulu hanu. Ataga. Ataga wa mtsuji. Merci. Merci. Diallo. Merci, maître. Salam alaikum. Mehdi Mara. Naam, salam. Wami urongoa Taufiki, Mistwahi Marahare. Wami mlozi. Tsina wana wanne. Releze, nzibari ndo wabalo kutaba nulo, urende. Tsi, pvamnya urongoa zunu na Malte. Wo shofera taximan Marahare, wasuku adja nipara hangu. Abaliya na saki, ntrini guni, guni la sima. Adja nanamba, nentsiya ikoli yangu ini pvani be ntsodjo irenga. Pvapvo, tsirenge ikoli ile, tsirenge guni ile tsilihentsi. Mana tsirongoa amba unu shofera, labda ini shombo ya gari. Nde ayivinga, pvapvo tsirenge ikoli ile tsihentsi. Wakati nentsi ntrini, iguni ile, tsibaki ta harumwa siku ntsanu, sita, halo. Mwezi wa tsumu djola mwendze. Tsata rauhini niswali. Utameso sikia telefoni yangu isone. Tsidahule, dje para mba dunu, andeni. Anihira, mana ndi hatru nange ni miri yangu adja nihiri. Ando nihira mba kuno anbe ntrini, ikoli yangu le nandani, na huvayo. Au tele tsinenge ikoli ile tsimbayo. Au tsadjuwa tsena, trongo yangu na dunu, ala ntrini, tsidjilawa. Tsibaki ta, nipara mwezi wa mfunguo. Dja tsirengwa ni gendarmerie. Tsishikizwa Mtsamudu. Yatsambilwa amba nitowe shindru na vola sho. Tsirongoa amba mtsi sidjuwa mana pvale, djilo kana mi amba koli. Natsodjuwa amba mndru fulani nda kaniba koli. Bena mama ntowe shindru na vola sho, tatsibubulwa, tsibubulwa tia. Ya wadjana mewawe. Enda pvele koli le, wavolayo. Tsirongoa amba koli iyo, mndru akaniba koli ne mwenye wadje irenge urongoa dunu reni, wa Shimarahare. Waende hule, wala mnenge dunu. Dunu adja. Dunu we hudja kaharaya. Amba kweli tsimba wo koli iyo be dja tsirenge shindru shangu. Pvapvo ikadjuwa amba ntrini, au ntrini, ala mtsadjuwa karadjia, na tsina pvapvo ma iyo ntrini, au ntrini. Dunu mnye wa Shimarahare, ana mama ni mwentse tu pvatsi hentsi, ndjia renge dzaye, pvone dja gendarmerie, pvone djo djuwao. Wakati dunu weni adja, kutowa ntrini, arongoa amba, ambila amba ile bunduki pvone ntsodjo djuwao, amba ile bunduki. Yo. Mwandzo ureleze ndo. Urongoa mlozi yao. Wami mlozi. Kaulo Yozefi, zo udjili asi des fois uta majuni yao kutia. Wamuhetia veti pvo sha tsishukidza montsi tu. Sha kudja paro tamba hindru harumwa djuni ya ubalia. Guni wasutria misi. Guni. Guni. Utratini. Misi, izi misi. Zi misi, ehe. Wasutria zi misi. Au djando wa basa. Uparwa ni mndru hahunika guni. Hadja hangu, so. Hadja haho hahunika guni. Mba nitse kolini. Hadja upveshe haho hadja guni haho. Ana mamba ni siki ko, ana mamba nitse. Ehe, wakati wa se kodi, ufikiri trini. Ila misi. Ila misi, ala magaya. Trongo ba she shombo sha gari, mana emeke waye shofera. Au tujua ka shombo sha gari? Lana djambia wami. Guni likalifungwa, au li likalifungwa. Kudja komea wana. Tsabamba mana tsaparo mtumia mana shofera. Baba tsi mwamba bon, ishi ni shombo sha gari sentsi labda tujenga na fani gari la. Mana shofera. Abo dja tsenge guni leti hentsi. Wakati nanga guni hentsi. Hadja ndeni. Hadja baki ta siku ya tsanu para siku ya sita hadja nambia. Amba nimbe ikodi le, iguni le. Akamba upve deni, handani, amba upve deni atsodja irenge de deni. Awa ewe mwenye ndo kwamba nadjo nga utini, ikoli yahe. Udja waye hairenge hau. Ewe Dhunuraini, hadja mbe ikoli yahe, ende dzahe. Abo tsadjuwa tsena. Wakati aka upve kodi, mara handa. Amba uipve shedi, amba umlishishie hau uipve le mahali. Hadja mpara hangu na mama ni mwentsi ikoli, na bato djwerenga waye. Kana mama ni vele kwa. Dhunuraini, ngira, Dhunuraini. Mbe micro. Ambe dzina laho ni zirungu zaho. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Wamwelwa Dhunuraini. Wamwelwa Dhunuraini. Tsidzwala dzindri, be wami mkazi wa Shimarhari. Tsina ntrashe wayili, tsina wana wanane. I hadisi ya mweyo na irongowa. Hadisi ya untrini? Wa mshofera. D'accord. Ehe. I hadisi ya mweyo ne airongowa, iyo de halo kodi yo tsumbayo bila wa mtsamwambia wala tsambaye mwendza de tsilomba ihahe. Harumwa nyumba ya nkura mwenyewe wo mwanyahe be amaore na mme wahe, vavo nyumba iyo ifanyiwa vavo, iwaye de aka vavo, akwela liani mora si garde. De nanda namba ikoli. Ize barua kombesha ye. Mana namba ikoli yo, wami tsina wana wantru baba amba vo walo na maha 13 na hangu pvasenyevu. Vavo iyo tsi koli mantsodjuwa ni hentsi hangu. D'accord. Donc, uka uhafadhi e adjiri yaho, e famiyi yaho hao. Itsi hentsi dagoni. Ewa. Leo ihunu daho, umzinga wo. Iyo, deni Archimède de aja anlagidziayo mba nirenge ni garde watsoja mutru aja airenge. Beka kanambia mba mutru de deni au mutru de deni. Vavo tsirenge, tsi garde, hata kiasi ya siku ntsanu sita, mwezi wa tsumula mwendze. Tsihime pareni, barazani, marhare vwa duka vavo katsi mi barazani vavo mwenye urongola atiki. Atonso na katikati ya double cabine ngeu, ija ini viri vale yende kiasi ya metera 50. Alile, isiya, mtru azia vavo asi hadisi na mtru. Tasa nsona, ule ahima mwendza hadisi na mwenye wa uvinga gari antolesha. Avo nsona gari le litia mashariri liregea. Lija lempara vale lizia. Umwenyewe andzisa mba nistsaha mtrahiro Dhunuraini, tsimwambia mba za ntraru marhare vani, vwa shofera, vwa fundi mlikole, vwa mtsunga, ani mlimadji. Anambia mba ntsimtsaha ushofera, tsimwambia mba shofera de wami. Anambia mba tsambilwa ndje ndrenge guni lilo na armu moni, tsimwambia kweli wami de lilo na lo guni lo. Wana mtsambilwa mba pvatsoja vani renge mtru, tsambilwa mba de deni, au de deni. Tsimwambia mba mi de lilo nalo. Anambia mba haenda urwani mbelo, tsimwambia mba mi tsisubutu uvira tova hanu lilio, irela ine mana, wami shutosho tu, hushana matoni nesi sheria. Enda tama haribiju. Baba ende tama haribiju. Tsende tsilirenge ha mwenye vani kwelu, tsende tsimbayo gambejo hasimpao, ande dzahe, na mtsende dzangu. Si arungu ambia dzina lahe? De Zarkashi. Zarkashi. Monsieur Zarkashi, singira, nge micro. Nike micro. Kwezi, Monsieur le procureur de la République, kwezi, Monsieur le président de la Sûreté, watukufu, ikao nimvulishe mahakama ha isuku ya leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barakatuh. Ambe identité yako complète, que salamu alaikum, makauya. Wami urongolwa Zarkashi Ndigami, ikao tsila harumwa mdji wa Pvwani, âgé de 33 ans, agent agricole harumwa SR2 ya Pomoni. Leo tsidjipara mbele mwa ezi mahakama, à peine tsifanya 2 ans Watsika nkoki. Leo, nde raja mbele zanyu hudja djarivitse, ima kusaga na baliwa. Ima kusaga na baliwa kwezi wami shemeji na almarhum Muhammad Djanfar, ikao msimdjuwa, kawasi mtru kasimdjuwa, djarada zahe yazivitsa harumwa yi masiwa ya Komori. Par rapport na ukaya ngwamba mshemeji wahe almarhum Wasuku, ananyesa mba ne vwa koli ilo hahe sima, par rapport na hukamba ne akafanya élection, vane élection zo zika zindringi harumwa hukamba aka nkashita kukidzamisa kula na hukamba konye sidzamba élection zo kazavira fete hukugitai, ikeja utangu hukamba ne asizungulwa taikamba kanda djiparo mudji wa sima mba risidzama. Apvo anihiri hukamba par rapport na hudzama dzama, isa peut être ma la kuya tsuja futsulwa. Owa, ho udjini koli ilo ndani hahe wapvo atsoruma mwananya arongolwa Archimède. Anipveleshe yo vuwani, nimbe yo mtrumshe wahe. Upvele ni mshe wahe? Nimbe yo mtrumshe wahe. Ya, nipvele dagoni hahe. Ah oui, pvele dagoni hahe, d'accord. Par rapport na hukamba ne waye, twakavira arme, djamia mani peut-être tsukamba ana patente ya shutu mort dessus. Relewana. Wahula na hukamba ne Archimède tsidjo contact itso na waye. Na waye kamba apvola i barnamaji na irende, aka obligé mkine anzunguhe. Wanzunguha vuwani hundzisa, apvola ka mtru wotso mpara de serdo ya Nkomoni. Kweli ajaja mpara serdo ya Nkomoni ya wanu zihazifanyao, anwambe uzamiri zifanyao wao. Itsongesa anambia na urumwa akarumwa. Be hunambia urumwa arumwa, anambia mani zi shindru sho par rapport na zidata, anambia mani na shirengi. Katsipa négligence pavi, par rapport na négligence na ifanya tsilawa, les jours à venir, tsidorenga ikoli yo tsivele ha shambani hangu, Mromuli. Bo par rapport na shambani hangu na ivele ha, tsilagidza ndro wa tswenda wa izungu itrenio ta itsongese ikupare wa ivele. Dagoni kamala nda marudu walo, wabla be umtru itso kamba de itso mwasulia walo na lagiza, itso mwasulia de zonorwaini. Awu utswenda mara hari. Eli wakalagidza wawe, hau? Walo Archimède akanilagiza. Mana aja wale da kodjo nconfirmer trongo ya almarhum ila akanilagiza ba utsoja shintru shimpare ntsivele dagoni ha. Vuwani, tant que homme de be haulisha na wao, ananyesa mba ne ishintru tso na shirenge. Hawe. Hazuno. Wakati nalawa hazini, tsampushiana, tsi vuru gari, lazim, tsi utsa mkwe zuno. Tsende kulu tsi mpungu matsako mjua, anaweta mwa chauffeur, lo mtisa. Tsiregea. D'accord. Tsiregea tu wakati wa bara, imana hari bida tu, shinda ito par rapport na i modèle ako djisuiti amba ne, ça peut être na ikasi renga kutoka tangu July. Wakati nanda uko nalo renga yo ihoda, c'est na ipara ndziani uku ipine nfusishia. Wakati pina nfusishia, tsipara mba ne ile hawa yo kamba i sirikali ya kufanya patrouille, tsidjambia mba ne wa kurenga ishombo shini, tano wasuna sho kuona pina nfusiha, ça peut être tso prendre i sirikali mandziani, wajaja mtambisha. Na moto uko nfusishia entre ya vasi, kuzunguha dzili. Apvo tsifikiri no kontso ifanyao, wa mwananya tsona hima pvanu rongolwa Yushan. Nuruddin, Nuruddin. Wa mwananya tsona hima pvanu rongolwa Yushan. Wami mjua, au kamba rifanya udjama wa shidagoni. Apvo idani ya kamwe shitswani. Amba nazo nimrenge mwa koli na mreme te ya nensi ya siku ya pvili, je mjire ngini vele na goni makambilwa. Apvo tsi ilo renga ikoli. Tsumba yo bila humwanyesa, amba kambo ilo pvanu ntrini. Amba renga tu koli yo, uzunge pvanu mhense yo, msoja asubuhi. Nirenge wala kusibule wala nkaguni, kusibule shushule wa renga tu hense. O par rapport na confiance yangu na waye, tse bamba ne katso bamba. Deuxième jour, tsishinda na parata na rairenga. Troisième, quatrième, cinquième jour après, akufanya patrouille zayi parce que unu mtru alona moto, anda nanyisa mba, pvale iba kokusorenga mwakulu le tarava, zomba nhensi yo pvavi, be tsina tasha oshi, tsisi, jua na para na wao, bo nhensi yo na wao, hu nhensi yao iyo, ngali ya mwa pvahanu tsove tsove, uitsi mbe uitsi, mana ça peut être kamba itso déranger mo para ndrongo za chaleur, chaleur. Wo tsimwanyisa consigne mba nani ntili harumwa i tsove atsime wala tsi, Kapara pvo hanu tsi dja tsiretewa. Wakana reto tsi dja tsibaki gendarmerie, un mois après, ifikia i arme ijela, wala tsidjomba ila, halo ila la, wo tsiko obligé ni tsivingwa, tsudo para nyon makazini halalao, tsumidza mbali guni la kaubaro, o, aini, alo futswa, ikola mbali. Awaremete wa bakwetsa. D'accord. Par rapport ne hadisi wayamba pvanu ka shemedji wa marehemu Djaafar, harumu Archimède. Baada ya mndru umu Archimède ya uve kweli. Archimède kauhambia habari zahe madamano ne ze pont zandzo zipvulwa mtre bali bali harimwa Ndzuwani, kakambia. Saka mwambiwa tsakara contact na wewe. Wakati wa téléphone waka lazimu uvolwa koli. Kanifanya téléphone, tsirongoa amba azunguha, utsaha anrejoigne Vuani, ila azunguha amba umde fulani. Ehe, baada, kamwaparo hadisi na wewe? Kaparo hadisi na wewe. D'accord. C'est bon. Monsieur le procureur, si vous avez des questions ? Tsopvete no mdemande za kashi. Amba ibunduki ni vovulayo. Kwa problème la tsengi na tsuko nsi ya mahadisi ya siasa. Non, tsaparo mbilwa trongo za pasana na politique. Djibu, djibu hunu sisi, ha? Tsaparo mbilwa trongo za pasana na politique. Dhulureni. Allez-y, allez-y. Archimède Mali Deuru. Ulagoneka djenga. Djena katingavi. Tsilaguwa de isuku nzunguha. Nangu wadzona to para leo mwatsi sunga. Siku moja. D'accord. Nikewe micro. Msiro yabo nyinyi. Aha. Mkenti. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. O, mtukufu wa mdene Ebu Kasim. Nayi. Said. O, tsidjwara mudji wa Sima mtukufu kwezi, tsina wana wararu na mdrumshe mmoja. O, tsibaki na ingénierat harumwa télécommunication en système informatique. Watukufu kwezi, hayi swala zanyu, tsi étonné halisi halisi, be pvo ilo mba tsi sitwa mara nyengi. Nisirenge mwanyu mwanyu mkaliaradhi par rapport ye shughuli kwa made na redzo titre na redzo mba association malfaiteur. Be nisirenge mwana shitevu. Donc kama watukufu, tsihirwa viaji mbili gendarmerie. Tsihirwa viaji mbili ya handa tsilala suku nane. Ikira pvili, tsidja tsilala suku ntraru katsavirwa. Na suku zo tsipviri na mahakama pvani, ha procureur. Watukufu ndo ya handa nimwambieni yo, pvwashusho wala masima hatru, wala wamba uvamba. Uvamba uwo, wandru wa sima wenda, be wamna mura satala wa pvani, ba wera Madagascar, na wamtsilishini kozo vamba, tsibaisho kwa marejola. Wamtsiende harumwa ino kozo. Wapvo watukufu. Tsibaki harumwa suku pvamba ozololiwa, tsena mwana hazini mandziani, tsiziwa. Tsiziwa wapvo mba, doka marebu, uzia wano moto, wo spashia pvani. Toko tini, nyora shukidziwa, twa, harumwa bisi, moto rengo rengo za gendarmerie. Tsija gendarmerie, rona dono tini, amba mro jua ni rangi, hunbe kajini ramtala wao. Yendo tini, amba doka mapva usiwa marindi, mpande za Dar es Salaam ho, para kuona. He, wamtselo harumwa pvamba, tatsika no uzu. Bena wale wale wale, tadjola wo jamani. Wapara, wambola kulawe. Amba duwa we. Yola havi to, yola wasiti na gari wa mwa pvamba, renda mwa ngomoku. Relona. Isa wa. Ndio pale wako masha kwa, procureur na elewa. Kira pvili. Tsilawa tene ja hazini, tsishilwa na officier me. Moja sergent chef, moja officier autogradé, wamtsijitsi galo, bertso mwa na double, on sait pas. Sasa ndo maduka masuli, suli gendarmerie na sisi ya mbeli. Kama hayina mlinde, wala mkalo chef d'antenne wa Alertic. Wakati huo. Ngoja tsirenge tsi yesi, koba tsihea. Ela ule bado hukamba, tsibaki tsuru na hule tareja mambo hina donu. Tomo tini, ama bojana wangi wa tini, écriture, la mairie. Wapvo ndrongo iyo, nde ndrongo djitsa pvanu na una sitema ni. Tsuwa nyo koli koli basi, sima, nangu sima. Kamba si mndru wangina mtsamudu, ya lazima nangihe, écriture paka duwami. Vraiment, miola tiswa la pression, na pvapvo, nimwambe mamnyo uwo, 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 tahsini. Wapvo, mnyo uwo, wakataja ndrongo, ndrongo iyo, tsumwambia mba, afanyeni labi, sinahabi. Wapvo mdjuwa mnyo uwo, handji, hano kamba tsina lien ya ndrongo moja. Wami, technicien, harumwa, udeko de téléphone. So mano, wami ne kamba tsina hazi za utsi la hazini, wapvo kamba tsi profiter télécom, tsiende harumwa i laboratoire, tsibane wapvo tsifanye zangu. Il fallait arisite pia, amba ro para wapvo. Yetse ro kamba delebu. D'ailleurs, wami alertique, waya yo Telecom. Comment se fait-il, kamba pvale, amba pvale, tsabla tu mari, na mwansi, yani, ndrongoo zile bataka sina tana, ko wadansa, watukufu. Procureur djarudisha wapvo, insange shulwana, lihalo, alhamdulillah, sinatsi, zeleza watukufu. Ikireni, watukufu tsawani pia wapvanu. Madzina ya stawi. Hukama titulwa ula fanya ule liye, ule, yele ngia, ha expression wa kadha kadha, ni sisa shia. Halillahi. Walo mbu moja pvanu, arongoa ba katsifanya liye na wayi, au tu shuru shu moja pvanu tsumbasho. Ya siru halillahi. Tsirenge shuru shu moja pvanu tsumbasho, au asinijua matsimwambia ba kadha. Mana wami za kwelu, wami tsiparo ya mwa politiki. Urelo ndisi, wami katandisi watsiroma, wanu lilete vote za hija tsidjibwa na wangu. Unelo ndisi, tsitsahuo wangu tsirenge, la plupart wangu urenge walo mjinatu. Unelewa? Wabona wajona bale, tsiredzeo ba, tsimveleshe ya bubu nkesa. Wamujua mabalo Bushini. Wesha deni. Tsikia wawe sito wama tsimveleshe ya, Bongo sha pesa. Sha pesa. Mjua mabalo Bushini, weveleshwa mpesa, bekare, weveleshwa mpesa, bekavele ya mpesa. Na mnaje mba anivelesha mpesa. Isito ba anivelesha mpesa. Wami tsikana liye ntrini na waye, ubusha. Sio babo. Nistafadhali wana jangu walo bani kula mtu lo manasi, aro huwa halillahi. Nsumba no shedi fwa roho moja. Hapa rapport yezi pression, na i torture, na zo pia suma des anuna. Na milo man, suma meva, harma silo man, vo moja wa shahidi ya Roma, je tsakobre ya Allah, na tsuka tu dhukuru, harma iz, amwe ndini yangu. Na tsuka tu site harma i déclaration yangu. Tusema semaine kwa wana yupi wa, nisikia ari arnebu. Wala disi, amba ndo huka amba, tsiensi wa 300 000 na bana msafu, amba neka tsi ute wabo ntsibone 300 millions. Be hoka ba tsumuri Allah, tsa usubu. Mana tsishujua kuparo na natsuji. Yo ye, ira marki hana. Nirongowe matsisiti wa mrango Shamsidini Mafu. Shamsidini Mafu wo, tsidzisiwa bwana wa délégation ma avi, Ngazidja. Badi ko ma torture, nazo kadha. Unelewa, wala waja wa midzi na hizi kamera. Bande komba wandru sima, bu, basi, o, tuswete rungu rungu. Yani, sisuma, nsatsu wa rungu yo kama jaso, yani, ikena na, yani, sipara, mana tishwa na mtu zambao. Wanamba ro kamba, wa mtu trongo la Shamsidini, Shamsidini Mafu, wa mjo kumji. Twa dairu malo, wa msika na bampa la goto wa marezo, wa mimi nisifanya télécommunication électronique en système informatique, ingénieur. Ketulwa kama tsisike hama rezo. Hama katsoma mdairu wa msika utumba la goto. Watsehe, waroka, wakababa watsehe. Katina ruwa nungoyo. Makonta kuma je, msano ngojona, amba harumwa eziro ngozo nilazo. Tsitsisiwa ha, madame le juge katina heya wao. Tsitsisiwa, hamwa nungo wamba, basi bani, rikia bodo lele planification ya dini. Usikona dini, planification ya i structure yani ya mbele soazo, yani c'est plan, c'est dire ma plan. Tunaomba watukufu. Watukufu ntsipvendza mana wami, woho, na hikamba ntsando wojo mba, ntsanse suala lo kamwe mpondwa. Ni kama ntsanse suala lo mpondwa, mana woko, ko, na kulu kwa rambia hongo. Halo mengoni, kati sika mengoni. Wako leo tsipara ushabaha hoti se hongo yo. Ye plan, yuko badena kana, yo plan ya hafi. Ndo tsipara hau tufwa kwezi, mpare plan yo, ilo badela mono nao. Urelo ndisi, site wa homa tumsite Archimède. Tumsite Archimède, harumwa question la ukamba ye, ke Amdi, pardon. Tumsite Amdi, amba harumwa i question la ukamba wadukue, adukue pont. Watukufu ezi, tsambilwa homa tsikilo na harumwa audio. Lole nkiomba tumira mwa téléphone. Wamtiji numéro. Wami tsimdjibu, madame le juge. Tsidjibu ya kana tsidjibu mba, wami dje tsikana ndrongo ya hufanya. Na tsorongo ne suku ko batsire mwa mshe 11 heures du matin, 11 heures du matin. Laisse dire 11 heures yoku. Ya ukamba je, tsirongo wana wararu, wana wararu wao, tsirongo wao moja 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, pardon. Urengo ku, waro la dziwa mwa ikazeni ya Simba. Waja vi wa shiko mtamu. Yo de suku na tsoma dje tsikana pouvoir de tsuko yesi. Wallah, na tsoma na tsoko, na wa moko na tsofanya. Basi tambiwa katambilwa ndrongo de yo. Wapvo je maje. Wapvo wami, ntsani wajona ba, sema, au sino kwendo koyo. Tuma basi wapvo, omwe nsashia, watukufu kwezi, warapara bani, nishilie ndrongo zizo, nisikie, nisone, yani nisone, zo zikoma de zaru shiziha, yani mwono na ngwani, zo koma de nasangiha, nazo zikoma de nazirongowa. Watukufu, warukuna rungu ya deni, mgazija tuwa bani, kila, mwana. Wami, harumwa suku, wami nikazi no mtsange téléphone, suku yonse. Kise suwa yi nouveau, ne la harumwa poste ntsuna nge téléphone na rappel yi numéro ile. Tsipipiwa, nami j'ai bien dit, tsipipiwa bani harumwa yi téléphone ile tsirongowa ma, watukufu, katina pipo tserenga. Tsiregea, tsibaki takati, wamana mnela wa, katura tsiregea sima, wamuhu regea, harumwa iswanda, mtsike sima, wa wavuta, tsiregea tuswali maharibi, Mana wamna muswali magharibi ya fardhu ndéplacé na moto, nende naswali hamwa mkiri wa madjola. Nregei. Nregei, hata paka nisha ju, niswali nisha kwa nregei hamwa mdrumshe. Ho délire iko mantsu yangu ye téléphone ndre, c'est même. Djatsi rappelé numéro ile, tsumdzisa ma ndrongo ntrini, anambia ma wami tsishundu, recevoir swamahani, ntsoregea katwangira. Tsamkia mndru wo, watukufu, wali watukufu, kapvatsi ustaarabu wa téléphone wa pvapvo. Waronga les chronomètres, les secondes, les minutes. Qu'est-ce qu'on peut dire, ama, quelques secondes, même pas 5 minutes. Sinon, wandjini pvapvo. Wami tsi djibu wandru wami, je n'ai rien dit avec lui. Pvapvo watukufu kwezi, ntsano ngodjo namba, harumwa zinu ngozo pia, zinu shezo pvapvo. Nisitsashiya leo pvahimbo moja pvanu. Harumwa na paro fanya liye na waye. Harumwa matsi timi pvahanu na waye. Tsi nani? Tsi kopere noko tsi mba shundu, ani mba shundu. Donc, c'est simple. Et planification ye plan. Ilo mba iyo tsi rengona i havi. Naho, ni ilo mba pvwala wanyo, u chef de département ngwalawa. Akani para nkoki malebo. Rikia omba ulo wakana planification. Tafadhali. Bezi ngo zirisao, tsonga, watukufu, tsongo iyo wa mimi, ngo zintusheo. Viye zinu mbili zo narengwa, kila handa na kila vile, tsisujua wandui, tsisujua kadha, be wami, za kweli tsumwambia mba, musinijua fete mba, wami ujua tiambia, sikareka biro, ni mara katina Kamoroni, wasulo tiambia, ule aruwa hule, ule aruwa hule, wana ndrongo wa ufanya critique, be, tsiparo tushe ndrongo ndeyo. Leo na djelika ndrongo zo, na kuzijua watukufu, na pvendzo kamba tsumdunguli we Mohamed Djanfari, mana ndini, na pvendzo kamba yani sika, msulo na proche, bana para, bana tsukamba mkati, wa ukama nsudunga na harumwa izo. Lena parono na harumwa juno. Lena parono na harumwa manifestation tukwezi. Tisami no wema na parefa ni wanu. D'accord. Donc, ça, ça, il y a certains en civil, en état de mariage, voilà, les deux là. Naam. Déclaré avoir été contacté par Archibald Dibida et l'initiative de déstabilisation dans les villages de l'État. Il a ajouté qu'au cours de différentes rencontres organisées. Et puis, Amr J, excuse-moi. Ainsi dit Ahmed Salim alias Simba, déclaré avoir été contacté par Archimède Dubidan et Naïb Kassim pour participer à un mouvement de déstabilisation tout en éliminant le chef de l'État. Il a ajouté que c'est au cours des différentes rencontres organisées qu'il a fait la connaissance de Houmadi Ali, Sayan, Malide, alias Djaoula et Nourdine Abswar, qu'il avait appris qu'Insa Mohamed, alias Bobocha, se trouvait à Madagascar pour l'achat des armes. Sirwan, tu vas. Warumwa ntambo. Watukufu, suala wamtele djibu, yo tsi kweli. Yo tsi kweli. Yo, tsi discours mango, ngo fanya madama. Naam, d'accord. Djukula suala nkuhuzisa basi. Tsedjua, tsedjua, président. Donc, we Simba hamba ndrabo wao. Hamba ndrabo. Wanu, mashallah, Mwenyezi Mungu hafanya kinu katsuwona hurambua. Mnike micro, bangu djosheya. Simba, renge micro. Rabia dzina laho ne zirungo zaho. Dzina laho, mahala ulo nayo pia. Tengezi tukufu, iyo, micro. Aziz Jarada zanyu zontsi pia. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alaikum salam. Leo kama muhirwa Aswid Ahmed Salim, tsizaliwa Magombeni, en 1990, hata upare leo, lazima ike matsina maha 32 wa nusu wenda. Wami Ndzuwani, kabla ya wami hukamba nike Mkomori. Na leo ndziwao izo sha, so, dja pvanu hasibabu kofanya kosa. Endelea. Naam. Nze ndo nike ka Mndzuwani. Rabi mahala wazalwa basi. Haya. Tsidja pvanu mbeli ze mahakama, na kosa na liomba tsikentsi ne, iro Tsirongolwa amba nisituhumulwa, amba tsivingi mini na kona netiye harumwa avion, nde ya uraisi, ne muwe. Tsidja tsikia tsena amba tsidungana na naibu. Watukufu, mlio mbele zangu yani mahakama, nisirongoa marongozi yani, na mlio masimria de Mwenyezi Mungu weke wahe. Mana djela kapvendza nirenge kapvwasi mndru atsoshinda nisi ase nirenge. Mndru arongolwao naibu, mndru arongolwao Archimède, mndru arongolwao Djaula, mndru arongolwao Humadi, mndru arongolwao Mbani ula na Maore, Nurdin, o wantru watsanu. Wantru wani tsiwadjuwa djedje. Wami tsilwela Simba, tsidjana Mtsamudu, tsina mtrumishe Mtsamudu, tsina mtrumishe Simba. Wantru wani tsiwadjuwa harumwa suku nne, na vitsana na wao. Tsa wanu wawe. Vorongola bana amba katsina kwenda terrain d'aviation, tsontswamine ka djika sila fetu mana. Ah, ça va, ça va, tuendelee. Sinon. Tsoro uyirongola amba katsina kwenda terrain d'aviation, tsidungana na naibu, na Humadi, tsidjangu na Archimède. Wami pvani nilio pvani nahima pvani tsisidhulumu mndru, mana nahimdhulumu Mwenyezi Mungu katsona namdhulumu. Nisirongoa ha bitaqwallah. Ya affaire ya hwenda terrain d'aviation ini kaisina mndru atsoka wontsi. Ni naibu, ni Archimède, ni Djaula, ni Humadi, ini yangu en personne. Mndru efanya kosa lahe, mndru nalikaliliye. Affaire na terrain d'aviation, ini wami nde ni créé. Bila mtsemdjo jona tsi créé namna ntrini. Wakati nalaguwa na Archimède, suku mengoni mwa suku aja ndisa mawo militaire. Hangu dagoni, ankamvinga mshe wahe, akodjo fanya mahandilizi, mana nyadzangu handiliya. Tsiwamba mtsi militaire. Tsibusi mtsa matongwa ntrini, baada constitution ya. Adungi ndzia rene, andedza. Ritsambushiana vavo. Muda wenda kiasi tishini mwa meno wakati mingapvi. Waye Archimède nde anregea. Wakati Archimède anregea, aja nambiya madoka mavani, tsujiliya vani mane constitution ya ho modili dio ni sema vo militaire. Nde ukamba vani, wa programme ilio vani yapangwa na Mohamed Djanfar. Amba lazima ni wantru waja rene wa déstabiliser intsi. Subiri, monsieur le greffier note, hein, c'est Archimède, hein, qui dit ça à, Archimède. Qui dit ça à monsieur Simba. Non. Endelea kozi. Vavo, ratsopvendza ureleni uripva msanda, harumwa yi ntrongo yi. Tsimtsamo tsa msanda kalitete. Amba wasi ratsopvendza harumwa yi programme iyo, usedie na mnonzoro nano, utso shinda. Tsimdzisa Archimède amba yi programme ini na ma militaire, kesi na ma militaire. Archimède anambia, afufulo mria Mungu ba kesi na ma militaire. Tsimdzisa Archimède amba, uvamana wetru wendeleni, anambia nde Mohamed Djanfar. Tsimdzisa basi, ini musifanya matrongo mwitumainio, intrini, amba nde zaki za intrini, wa Ndzuwani. Naam. Tsimdzisa basi, kamwatsushinda mwafanya négociation no raisi we daula. Amba ule katsokiri, mana déjà wolo kabo tongafanya zo parti joie. Awatrahi. Baona tongia ngina tswere nani atsoifanya. So basi. Vulisha mambe hadisi. Na tsopvendza tsi contacter na mazefu ya nyani. Deden na den. Anambia basi. Nsuhuvinga ha mtru alio ne zidhwamana za ntrini za Mohamed Djanfar. Wo déjà Mohamed Djanfar anzahe. Sawa, d'accord. Ntsande tande na hadisi na waye. Anivingi tsidja Mirontsi. Wakati nadja Mirontsi, tsidja tsihadisi na mtru arongolwao. Deni havani. Humadi. Tsimdzisa Humadi, amba, d'après marongozi ya Archimède anambia, wosi yatwaliya. Usona jina djiri mwakungi harumwa négociation ya mfalume. Hata wantru wadjuwa amba pvanu nyi mlo na haki, au nde mfalume nde alo na haki. Amba yo ni idée. Yo wadjo na ntrini, yo idée. Tsumsa basi groupe.